Yawanga sala Olo na toto na famali Mangalo aita Paafeta Yesu ile moni olo alofa O Yesu olo faola tanga Naya maliu mo au Yawanga sala Olo na toto na famalingi Malalo aita Paafeta Yesu ile moni olo alofa O te pese maovalanga Ia oe O te pese maovalanga Ia oe Mafetai Yesu No alofa O te pese ai maovia O luna suafa Sao muli muli imeale talolangi Isofia ilo ama Sofia ma lama lama Sao sa ili atu ile tatalo amalepo Yesu wae au mayale tali no uloto O te pese maovalanga Ia oe O te pese maovalanga Ia oe Se ai maovia o luna suafa O soe mahingae se ala maya Tatou Fantasi male matala Koe titi atamu le malanga Wafai totoa lo tato sitianga O te pese maovalanga Ia oe O te pese maovalanga Ia oe Mafetai
whatala whatu le pa ia ma le mamalu la tunu whai o na mau mai o tātou whāsaralanga e tue whārke lope. Whaaftaivi ia le tua lona alofa ma lona anga le lei, wa ulia mai e tātou le nei aso matago fie. Ia e ui lava ina ua ngoto atu le la wa mana wa fo o ngā luenga, a o iai fo o nisi o whawhengai ma ngā luenga le nei tuaso. Ia evi ia pe lava lona alofa ma lona anga le lei, mea umalava ua ia whaia mo i tātou. Whaaftai pe lava i le tua, a wale siri eso lana fio. I mea umalava ua ia whaia ua ufitia u mai le tua telo i tātou. I le anga le lei o le toto o le tamai ma moe. Ai o le afiafi lava ia ma le tātou porkalame e anga tonu lava le malama. E vidi tonu lava le ifi mai e filifilia Oe E Le Atua. Whaaftai ia i lona alofa ma lona anga le lei. Wa ulia mai e tātou i le Manuia. E moni lava. E iei pua ngā malu i tau o reo langa. Ai tātou te whātua tua pe lava ma le tari tonu i le atua. O lo whaatasi mai tātou i aso o maolene yola. E whawhela e atua le pa ia mai mamalu le tunu i lunga o le YouTube. Ia re ngata fo i le po whea lava le vaenga o e maa mai le nei whaasara launga po mauta ngase. Ia po whale pui. Ia po whea lava. Ia matango fiere alofa mareanga le leo le atua ia te utou umalava. E whawhela e atua i puawa are fosio whawhtai mafuta mai le tātou porkalame. Ia whawhela atua fo ia tau i le elefone tituila epa. Ia malo lava le soifo maua whawhtai le mafuta mai. Malo le soifo Manuia lofa tele atu mo le tātou au nanga matango fie. God bless. Ia whawhtai tele lava soifo Manuia. Ia Pastor Manuia le tautua. Ia whawhtai tele lava mo whamanianga. Aore tātou porkalame ia, ore a mataloa ona whanga solo tātou porkalame le tūlao le nea fiafi. O le tātou porkalame whaingo fia lava. Tātou tala noa pe ia i whata otua le tātou li whaola. Ai le i o atu le tātou porkalame i le tūlanga lea. Ia se i tāle pese le tasi. E whawai ai foi o le tātou mawhutanga le ne tūla. Ona toi wha wawai lea o le tātou porkalame pei ona maseni ai. Ia o le temine nei ia usimai ala whafonga. E le pese ua saunia ma outou. When you're up against the wall and your mountain seems so tall and you realize that life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and He'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you
chase that hurt away. If you just praise His name. Why? Greater is He that is within me. Then you can praise the hurt away from you. O le alofa le nao le tua mo tātou e mawhai le tua o nā ave ese mai o popo ngā mawhaingta. When God remove hurts from you completely, He'll remove from you. But with times when, for example, when we take a Tylenol just to treat the symptoms of the headache, but we know the headache is still there because sooner or later, it will happen again. But when God removes something that harm you, He promised to remove that completely from you. But you will remember for one reason, so you can praise Him through it. E mana tua e pe oe ngā ruenga le tua e whaia e le tua i a te oe. E mana tua whai I tātou porkalame. Si o tātou watanu pelo Samoa I le whalavelave. Ai mai se le whamai I le onga. Ia ma le sau wao le nei whamai. Tātou te si tia pēa Samoa I awalofa o le tua lo tātou tamā. I lona alofa marunanga le ina ia pui pui manu tia ai. Le soifua ma le ola o Samoa I le nei vaitau. Ina ia maua I e Samoa le aua le popole a ia tu mau I le faa tua I le atua. O lo fa perfecta lai tu spa ia o le faa tua I le eise ngā ruenga, o le faa tua le mate. O le ngā ruenga o le faa tua o le tatalo I le atua. O le ngā ruenga la le atua e fai I le faa tua lea, o le faa tauna wina o le alofa o le atua e tu sai ma le vala au atua o lana whanau. Tātou te vala au I le atua ina ia Alopopo Samoa, ina ia tasi Samoa I a te ia. I le whapea nā o le taimile nei le Omicron o lo whawhea ngai mai tātou. Wo o mai fo I le sau wa le tamafou le sau. Leo wa tātou wā ai ia I le sau a le vāenga virus lona se fulu leo wa o mai te tonu le laulangi nei. E o ngaunga fo le ati le tama le sau. Leo vai tātou le mele tupu I Europa. Leo vai tātou le afo saina le mele tupu le whamai fo. Toi titi lava. Ia ona I loa fo le tātou leo ngaunga ma le matu ia o le sau le nei whamai I sau ai. Ai whamanatu atu pe lava Samoa le tunu pele. Whai le tui e pui pui ailo soifua. O lea miti lava le afianga I tātou le afia I le tamile nei. Toi titi nei foi, toi sau foi le ngaru malosi o le tamale la sau. Mawai tātou tūlanga o le whamai le nei. Ua tili ona whaatupu teleina le whamai le nei. Wale mai longa le taimi oso mai ai, wale mai longa le toenga whamai e whanau mai ai le nei siama le oro awhia i le laulangi atoa. Samoa le tunu pele. Au e ti ngama e popole I o mota. Mātou te tū mau fo I le atua le talo. E si itia o tau ina I ave ese le popole. Ai whaava nolo o tau loto mo lo tau finangalo. Ina ia o tau langona le musumusuanga le ngapa ia o le atua. Ia te o tau le nei vaitemi. Si o tātou atunu o Samoa. E pau lava lea o le mea sili e o ngai e tātou o te talo. E leo se atunu o e whaapea te tusa mātunu te tele. Ua tele iai o ni mea e tonga fiti iai. Ia le tele o wha mai o lo pepese I le raro langi nei. Se tātou atunu o e la I titi lava. A o le tatalo le Samoa. Fe mai e le ngata mai le raro langi ato le maua lunga o le vala au o le atua. I le maua lunga o le vi inga I le atua. I le maua lunga o le patipatia o le atua. Samoa le tunu pele.
aua o tau ona popole. O lo iai le tua whaatasi ma o tau. O mai nei ma whawhitau i lo tutupu mai lo tātou nei ola. Ua sila fia umalawa i le tua. E le eise mea e fau i lalo le lade nei. E le sila fia e le tua. Ua sila fia umalawa i le tua. Ona o aso whape nei. O aso muli muli ia o le olanga mana soifuanga o le lalo langi nei. Ua tātou ona iai. Nara le Samuelu le atanu pele. Ma le mamalu o le au mafuta o le nei tula fiafi. Ia a o le ia nga i tātou pokala me tu sai ma le whatulanga ina. Ia tātou si tia Samuelu le nei tula. E ala i le talo. Le tua mamanai lo mātou tamapa ia vi ia lava fio. O oi o le fomai o fomai. Wa esi le fia e ami o tonu fo i lau whaai unga. E me le lei fo i matango fia le whaai unga lau whamasinonga. E te ilo le tua lo mātou tama i le Manuia. E te vava ai i le lautele. E te sila fia fo i pōpua ngām whingatai o mai i le tangata. Ai o le suafo i Yesu ke risoro i ai le mana. O le upo e whetalai lea i te tonu i a te mātou. O le vaila au lea o le tino. E whesoa soa ni ai. I le nofua fale o le nganga. Le tua lo mātou tamapa ia. E uina ua a fio sa moa i le whamai. Ai mātou te vala au i lau fio. Pui marutia le soifua o sa moa le ni aso. Ave ese o le popole le tua lo mātou tama wha fana. I a inga le tua. Ai maise lavo le nei vai taimi lo mātou tamapa ia. I le popole ma le mātatau le li ie. Ia iai lau fio mo sa moa. I le nei lava i tu la. I le lalolangi atua i iai lau fio. I le suafa o Yesu Kiriso. Mātou te vala au ai lo mātou tamapa ia. Whailava wa esi la fia e whaungaino fo mai atunu i fafu o wa Samoa. Whaia i lo finangalo. O le atapua i Samoa i le ia ma le mamaru la wa fio e ala i le fatu atua. O wa o la wa fio le mana male malosi malava. Amene. Ia whaftai lava le mafuta mai, ia lua manu vai, whaftai tele lava le whatasi mai, ia malo lava vai lua le whatasi mai le tato po kalame. Ia soifua Manuia Pastor Samuelu Matafeo, whaftai tele lava. Manuia o whaiva ve ia le li, ia whatasi atu le tua ia te oe vai, whaftai tele lava. Ia o le nei teimi, tato savari vali le tato po kalame pei ona masani ai. Ia ona e matango fia le tato po kalame le nei tu la fiafi. Sau se temi maua leo lau tuspa ia ona e whai tau lea i le Lukas fuma le lima. Ia whaipu mua e whaangata mai lawa le tosu maltasi. O lo iei talaanga uma te tonu mele ta o le whata ota Yesu na wheta lai ma wha manino Yesu. Ina ia vava ai iei le ola o le tangata tāpua i le atua. I le mafua anga ma le winga. Ua lai ona wheta lai Yesu e winga i whata oto. Molo tātou ni yola. E te lere tāua. E maua e tātou se awa o ngā siri lava. Mai fo i whata oto le li whaola. A vaine fo i le Lukas fuma le lima whai upo e valu whangata mai le sifuru. Pea maua lau tu sipa ia. O lo whape wa whetala i atu o Yesu. Le memo molo iai. Leo whamatala i luka whamai. Ua whetala i atu o Yesu. Lala wa whailoa sao lava i luka. E le o se whata oto na tala noa e se tangata. A o le whata oto na tala noa ina e Yesu Kiriso. Whamaila lea, o le tasia tangata to o lua o nā talii, ua whai yatu le wi i lon tama. Le la a mata na tala noa i tātou. I le vaainga le to tonu, i le vaaia Yesu. I le o langa le nei. Ma le o langa ua mua muatu. O le tala noa tātou whaapele mō muatu, Israelu, e matauria e whai tau mai tua i le whaavaa, a ngā i luma i lesi whaavaa, i le vaai leo le tala noa Israelu, e winga, i to tonu lava o le ngangana. E whapena fo i leana na le liwari tu spa ia, na tosi mai fo i whapena i le tu i tua, o na whaapaleni lesa i le liwe si a mani mai luma i le tu anga vale, e whai tau wina i le tu tam tau.
E tele le awa onga e maua e tātou I le vainga le nei. Me mo lava. A tātou o te tonu le tala ina atua le tala tu spa ia wha aperwhe upe valu, Eva mal se folu. E manino mai ai na maua e whawhine Palestina tupe si liva. O le tele I o le vainga le nei, rato a matala e lunga le tupe na leiloa. Na maua e whawhine Palestina le tupe si liva e se folu, o se mea lofa o le whaapoiponga. A tatou vaaila ia I le whaita wina o le whai upe whaapea, o ai e fwoi le whawhine. E ana tupe se folu. O la whaita usa o lawa quote sa o lava Yesu o lana ia lava lea saunoanga. A whai e le ilo ia te ia le tas tupe, e le tutu ea se moli. Ma tafi le fale, mana tu o le tala noi tātou mo fale fo ia. E lalo le palapala. Mana tua, o le taimi lava e soli e le palapala le, e matutu, ma pe fua, o aso umala. E tafi ese e fafo le pe fuor fale le nei. Taimi umalava. O le mafu anga o le taimi le nei, o le vai tātou I le taimi o le vevela o le tuafa. A o no nofu aere to o tele o tangata I lalo o le palapala. Ia, manatua la I tātou I vai tau ia. E se asa va I se faile tu urunga o le lawele ele. O le vai tātou I fale o tala noa Yesu, o fale o lo I lalo o le palapala. Fe maina le whaabua wina le tala tuspa ia whaapea, e ese mai la la tātou tau I le tupe lea, o nei tupe si liva umafoi, e iai fo I le winga malona ao ngā tele, e pei ona whaatusaina I se mama whaaipoipo. A le ilo le mama whaaipoipo le tangata, te pe walu watu a toa le fia. Wa lei longa se mea e a ngai iai, wa le mawhai e tangata lea ona malolo. Ona isea, e ta mawhai ia mama, ia maua se mama, le mama whae poipo o le iloa. Alu le matota e lenga I Knoxbury Farm, whātau sanga taluai. Na le iloa ai le mama whae poipo ala mato whaifi au, nasa leta. O le mera o tupu, māneia matota e lenga. Na ona le loa lava le mama. Le fiata e le loa tama. Aisea. Mai ua le loa le wha manatu ina o le tautingonga. Whamela na moni mai whapea. E moni lava o se mama e whaelo o ma whai poipo. Ai o se mama I le vā o ia ma le atua. I le tausia ina o le lofa. Lea la lo tala noa Yesu I pei o se mama whai poipo. Le wha tusaina Yesu. O le se fulu o le tse leni po le si liva lea o le iloa. A whaawau le tato wa ai ai whe mai. A wa aila ia I tūlanga umalava o le whanua noa pe a le iloa se mama mai le limor tangata. Le mam whai poipo. Whe mai e le mawai o se fia. Lea la tala no Yesu I le a fianga o le loto o le tangata. O le loto le wele tangata. O le fia. Ai ele taimi na alu lava. Fia le whawhine. Ina ua maua le whawhine le tupe. Na leiloa. Whamai lea, e whaape nā foi ona oli a ngelu I se tangata ang sala. Ua sala mo. Lela ua vaai Yesu o whaatu salia whaapea. E whaape nā foi lea tua I le malolo. Na te eli mai o le palapala o lo tanu ai le tama a le tangata. Sa whaia I ona lima, ona ua tanu mia e le angsala. Mai fwere mana I o le vai loto. Ua tu umai ai Yesu le whaate ta inga whe mai, ua whaonga ina le whawhine le nei, e toi eli mai le palapala o lo tanu ai le tama na whanau I lona manawa. Ai ua whaatu saina o le tamai titi whanau mai le manawa pei o le mama whai poipo. Ai atu e vaai I te tonu le wheta lainga Yesu e whapea. O se mea pito I seli o na tāua I a te ia. Ai ua lei loa atu I le palapala. O na sa eli lea e le atua I le palapala. Na whau ai le tangata.
po o fea o iai le tangata sa tinga ina iai ona tamai lima. E pele tangata umalava i le atua. E alofa le atua i lana whanau. E whaanoa noa le atua i lana whanau pe a leiloa mai o ia. A leiloa mai e le whanau le tama. Pe leilo atu fo i le whanau tama. E whaanoa noa lava le tama. Ai tā pena le tina e sa ili ina ia maua. Ona vaai a toa le ata a toa lava o le Matafeo lea. O le vaai sa o lava ia Yerusalema. Yerusalema e te ofo. O te ofo ia te o Yerusalema. Fe mai mo toi tangi lava Yerusalema e toi sa ili lana whanau. Ua tā o oto mai i le palapala. E ile taimi e whao ngā ina i le tuspa ia le upu lea o i tātou o tupe ua leilo loa. O tātou o tupe ua leilo loa i le lalo langi nei. E whanoa noa la le atua i lana whanau. Po le tamaititi. Ai leiloa i le palapala. E ile taimi e tā ua long i to tonu lava le vaenga lea. Se tato va aia e me ta o le palapala. Fai mai, e whaatu salia ina aia Yesu o le palapala o le angsala. Ua ufi ai o le tino o le tangata, na maa nava i ai e le atua o le o kisene. Lea lata mo whairufine le tafi se isa ili, po o fea lava o iai le loto o le tangata. Mai e whapena fo i le atua, e sa ili le atua e tā pena, po o fea o iai le tamaititi ua leiloa. Le tangata ua leiloa. A tonu la o le a sa ili atu le atua i lo loto mo lo finangalo. A iai le taimi tātou te whapeane whapeifo, si to iti lava. O nā la luna winga, o le nā e lei loa lava. E lei loa lava lo loto. Ai a whape tau nuu atu le li i le sa ili i ate oi at tala mai lo loto, ma lo fatu i ate ia. Ona whaipea mai lea, ua faa o laina oe e le atua. O le tala no tono loto. Ai o le parables na o mai a Yesu, ina ia vaaia i tātou i le o langa o le tangata. E tā ua mea umalava. Ai le popolo le tangata. Ua le ilo e le tangata Yesu. E mawhai ei ona sa ili le tangata i le tu o le vai. Ai le malosi le tangata ma le tu tonu lava i le lofa malanga le leo le tua. E malosi fo i le sa ili le tangata i le tua. I le faa tua. O nau fiufi ato le whapea. E le lalo langi atoa. E toi ufi umalava i le faa o le tanga mai le li faa ola. Le toto Yesu Keriso. Male oli pe a tātou talia. O i tātou o le whanau na leilo loa. Ai ua toi a tangia lo tātou wola i le langi i le atua. Ona o Yesu Keriso. E māneia. E māneia le tātou wa ai le expect a toa lava o le sau po le interpretation mai i le taun whamatalaina o le loto o le li whaola. Pe aise a ua ia sau noa ai whapea. Ai o le te wina lava o le tangata ina ia maua e le tangata le loto sala mou. O wai fia ia ngelu tangata e to tasi. Ua talia le whao le tanga. One soul at a time. E sili atu le tasi o le nganga le aso. E maua i le li. Ngai lo le ai o le nganga e maua. Mo ia i le aso mo le aso. Se me ila le tato whai tau i le vaenga le Lukas fuma le lima lava. I le whai upo e fulma le lua.
E le mata upu le i una o le tatou wa ai a teo teo nome e taimi o te tono le tula fono. Sau se taimi tatou wo iai. Ai se tatou wa ai lava i le sau e whaipos fuma le lua. E te le fe au mo moli al mata upu nei. Ai maser whaipu le sfuma le lua no whetawina. E nga ngana wha sa molo wha mai. Ua whai atu le wi i lon tama. Le la wo o tatou i le ata lii. Mau oa. Le ngola le na nofo nofo a ia. Alu i lon tama. Fe mai avatu ia te ia. The rest of his estates. Araivala au tupe. Ina ia le wha fia le loto. Ai ngalo ai. O le atua o do sila i mea umalawa nei. Se tato turi matai la. Po fea la o iai le mata upu atone i le va aia le li faola. E winga le whaipos fuma le lua. Lona winga. O le tofi au le wiia. O le tofi o le tasi vai toru lava i te tono le ainga. Lona winga. E le ato atoa iai le vaenga. O mea fale ala ainga. Se tato whao ngā mea fale. Ai o le atali i matua. E maua le lua vai toru. O i te tonu lau tono nome. O lea ua oma o na whaatapula aina pe o oma tu uina i le atua. E fua ia i le vaeina. O le oa ma le tamau ainga o le ainga. Aisea, ina ia aua ne i whemisai. Aua ne i whemisai. Ma lea, ia maua ai e tamaiti. Po o le whanau. Ia le tamau ainga mai te tonu lava o la tauloto i whale. I le tele lau tūlanga tātou te vaai ia i te tonu leo langa o Israelu. Se manu lava tātou te maua nei le mea fo le tā ua. E tasi le tamaititi le te me tasi. Lua tamaititi le te me tasi. O le vainga le nā le tua la ino Rupena. Rupen. Tasi le tamaititi, tasi. Lua tamaititi, tasi. Ona o le ese i o le whanaunga lea. O le tō tele i o tamatama. O le si vaenga e saua e tasi rua tau le whātama. E se asa a fwoi tama whaila atu e tau ave a toa le tūlanga leo o pisa mai e le tasi vai tolu, ma le lua vai tolu, i le vai ina o mea umalawa te tonu o la inga. A ia mana tua le lei tātou. Wala no tala no ai Iesu i le mata upu lea. O na lela o whamatala mai e Iesu, Israelu, vai fo i o le whainga o le mata upu le si tue whamanatu atu lava ia te oe. O le tele o mea ia te o lai Israelu, e leo ni au mea. O mea umalawa nei o mea patino i le atua. Ai watu ina mai e le atua e te whao ngā ina ia tau si ai rau soifua malolo ina. Taimi nei e whatalo whatuai i le toa whine a tapunu anga vale, whaftai le mafuta mai le tato pokalame. Talofa Pastor Fagalilo, Samuelu Alopopo tuawa Matafeo, ia whaftai lava tamauli, malouso. Malo Pastor Fagalilo Samuelu Alopopo tuawa, ia whapea le whaatono tula epa whaftai sua. Malo ala soifua Manuia le lua pokalame, ia whaftai tele lava uso. Ia malo lava le mafuta mai. O le tūla le nao, le vava ai le tato pokalame. Ona o le tāua ia. O le tāua ia. Ta ilo e ia Samoa, ava ai Samoa i le vaenga lea. E ui le ula le matai i le tangata ua a toa i ai le tangata i moe e tau ave le ainga. Ai a o mai te tono whanua, ona vai lea. O whanua i a tofu le tamaititi ma le whanua e o lai. O isa rā elu atua. E le mawhai o na vai ina le tasi vai tolu, ma lesi tasi vai tolu, i ta mete to lua. E le mafuanga. A o na lua vai tolu le tangata matua, o ia le ua lava le to mai, ma te le whanua, e fua foi le lai titi o le uso, marenga lue, a wha apea e aluaru lava le tasi vai tolu lea. E le tino mai, pe wha le tonu le ngā luenga le tasi vai tolu lea. Ona whawhanga lea e le lua vai tolu. Le uso lea o lai titi, mana tua. O lai tuli lava e saura e lu le matau fufule sa o mai e lea tua mai la amtanga. E whanau mai e sau ala e mau mai le vai oro na uso. Tau na winga. O oere i matua e te tausia le uso o lai titi.
Le ala le nā le whaengo a Yesu I le mataupu la Jesus is the firstborn of the Father. O lani me tauna iai. E sau Yesu e le tū mai tua, e tau tua mai oi. E o e tata tū sa o lawa le whaamtalai no le mataupu nei. E sau Yesu e mū mani mata I tua I le omkuka e tau tuai oi so to speak. O le ala na mai asa ili Yesu, e te le maua Yesu I luma, e te maua I tua, I lalo o le tafue, I le mea pito I seli lava ona rai titi. Wa maua mai la tātou le ata atua le tupele na leilo. Maila le tūni mata I le li whaolo o le whata oto le nei. Le la wawa ai tātou I a Yesu la pito mai la vai tua. Le tupela le nana leiloa. Le tinga ai nai Jerusalema e tau sa ili po ofea le tupele na leiloa. Le tupele o le tamale na sau mai le langi le o lai tātou. Eli mai lalo le palapala. Ave iai le tino o le tangata ma le tino o le tua se lau pasene le tangata, se lau pasene le tua. Ai o le mea la le nei e maasani te li iai na mata upu le fai upu lava le sfuma le lua. O le tausia ina le o le tu la fono le tua. E aru ese lo mai lo isara elu ma le tu la fono le tasi vai tolu ma le lua vai tolu. Fai ngata loa. Na elu fisidi. O le ar fai ngata o mata upu le. A wha au masa sele a venga a toa le tama I le whanau. E pisa. E misa. Ona wailoa uma lava le firstborn ma second born. E iai mea uma ona tu uma vai tu tonu ainga. E no nofo ai ma tausi ai o lato ainga. Ai ele taimi e wha au wawa I ele tua le lau ele le na. E ele taimi e fōwa I ele tua le tamau ainga I te tonu o le lau ele le na. E wha tupu tele ai. E wha tupu tele ai. O le nei lana mea whaare o whaari mai a te tātou. A tātou wa ai I lunga I le wha mawalunga ina o le suafa o le tua I vi inga. Tātou te mawale le I le pale a wao ana ngā ruenga. I le tatalo, I le tātou wa ai I le ona alofa mareanga le lei. Aua ne ngalo I tātou. O le alofa mareanga le lei o le tua. Ua lewa o na iai mai le amatanga e tātou te le whana nau mai I le larolangi nei. O le awa vai tātou pokalame, e se pese, o e nei te iwa tele le aru atu, ia numi whasolo atu, o le tātou geno, a mesi a ule no atu. Ia na te ile o le maua I se whaamui moenga o le tātou pokalame o netu la fiafi. Ai, o se meila whaafonga, ia o le pese le nei ua le ataina mo I tātou. Oe E Le Atua.
watu Lelele o Yesu Uaia Maya Uilona Filemu O te tuina tune Lola E fai matauna Yesu e tautai mai oe ila umei whangaunga Mama e wana ai so mai lela Mundo fia fia ai o mai ti ai o te loa na tele Matani mafa Pepesi mai Me fai ngata Uaia lave aina Yesu e Lola te fia abatu Baba e wana So mai lela Mundo fia fia ai o mai ti ai o te loa na te tu ua o Yesu i matai o i matangi mafa Pepesi mai me fai ngata Uaia lave aina Yesu e Lola te fia abatu Oh Yesu e Lola te fia abatu Yesu e Lola te fia abatu Ia malo whaftaitele lava, mana ia pespesenga, ia malo whaftaile Glory 4, ma whaungaina o lato musika, ia mo le tato po kalame le neitu la fiafi. Ia se whaawau la tato po kalame, o ne mana ia lan vaingare wo iai ia. Le tara nola tato le atari wha mama oa. O ne iai leo le matau po fwoi le whai pas fuma le lima, ma le fuma le ono. Le la walu la tamale nofo i le tastangata o nuu nei. O oso mai la tama fwoi leo mole, fia ailoa. Nau lo o ia i mea aia pu aina ia ma onai o ia. Wa aile i le mata upu a tore nei. Alu le tama titi nei mana o ina ia ave a tole share a tole estate mai lon tama. Na tuu iai e lon tama. E whapena fo i tātou i sila whanga le tua. A ieli teimi fiaru ese maritanga tama le tua whape matua i whainga tā tele o na savali a Yesu. Free will. E tuu lava o le tua e whaile me te loto iai. Ai muli pe lava le tua i ate oi. Instead of God go in front of you, forth, now God is following you. Where are you going? O lai loa e le tua le mele te alu iai. Ai le free will le tua ina ia tua i lu mai whailo loto. Ai muli e tua wa aisea. A o le teimi e toe te liu mai ai i le tua. Ai le te lua whelua i ma le tua. Ua mamā le sāwalinga mai i le leanga mai i le teimi na e aru ese mai ai. O le sāwalinga le nā o le whaamanga longa ale li. I lo tātou ni ola. O na vaile ia tātou ia Levitiko.
I le mataupu le sfuma tasi e winga lava le lua marevadu. Ai maise lava le va ai mene o mea tua alo. Popua. O le manu i le mama. E le whaonga aina fo i Israelu ia nau si taulanga po o mea ai fo. Po le a lava ni mea whai i Israelu. Lela ua whai maile tu la fono le amo se i le mama o manu nei. Ai se va aila ni mea walu ele atali ile nei no foi. Ua alu i le mea o lo iai le whanganga pua. Na iai lo fisili ai sea. Lea wa toi sala mole ngole, wa toi lo le leila vai le lilea. Ua ua o wanga sala ilo tama. I'm a sinner. I'm dirty. I'm a pig. I belong to this hurt. Lela walu le ngole no foi. E ai. O le puaa se asa o na mau e puaa se me ai e sua lava puaa, e sua lava. E whawhanga e le tangata. Pea le telo mea o la uma. A o le taimire nei. Ua le ai se tasi na te avatua i a te ia se mea ai e ai le nei tau le lea. Lea la o le whatu saina na le Yesu o le whainga le tutonu o le tangata e alu ese. Mai i le atua, ai mai se lava, i le vainga le to tonu lava i o le ang sala ua a fiai, le so i fua ma le olo le tangata. O lona wingala, a whaila e le mama le pua, a ua alu iai o ia e ai, manatua, o lo o ai e pua a me ai na uma o na ai o le tangata. Leftovers. O mea ai wa le lei, e mafu, e leanga. Ai ua ai. Ua toi sala moifo. Ua iloa le se mare o ona o le ang sala ua ia whaia. O lona winga le mawhai ona ainga le pua ampe wha o ngā fo i tero taulanga i te tono Israelu. Wa o le Manuia le mama. Aisa ina ia puipuia mai ai lātou i le wha le angaina. O le pai ato o le tasi. Manatua. O le pua. Tato vai umana vai ai. E te alu nefata ele le pua ana ona toi tu watu ar pua watu o toi, ta filifili mal palpala. E mana o mia le pua ale palapala e ufi ai lon tino, e faa maa lu wari tino. O le manu se a ola le lei le vela. Ai, e mana o mia lava le manu lea, le palapala e toi ufi, e pei lava e le fane pata to vai e ia. Po lala ta ele fane e saula ele fane o le me mo saula ele fane tu pef. E ufi ele tini o wane ta e ia i le la. Ile asa o le la, which is very sensitive. Nela e mau mai le uso lea. Le tau mau mai le uso lea. Ua le ai se tasi fafanga ia te ia. Aru loa nofo le mero i ipua a whapea. Paulo le awala o te mau aise mea ai e fafanga mai ipua a ta malo lea. Ina ia o mau aise mea o te aia i le aso. O le vaai te tonu ia iutaia. Apo nou le iutaia e fafanga pua o se faalu mai na tele lea. E se a whapeo se i unga i le lei, o se luma lea o le iutaia. O le manu e le whape anu se iutaia e fafanga. E se lava le whaunga inga i le tua o le manu lea. E ei fofuanga le tua sa iai i mea tua alo i vai tau ia. Au iai Israelu. I le savalinga whatasi le mare tua. Tātou te vai ei le ata o le anga le leo le tua o lo o ata ngia mai ei pia lava. I le tātou savalinga whatasi mai ia. Le lava ai tātou apunou le hiu tei e whawhanga ia pua. O a whaalu mai na atoa naro latu ainga. A ua iei o le nei tau le lea. O i nā tonu lava. A mata lona to e tupu ae le nganga foi le tonu le tamaititi lea. Wait a minute. Pea i eise mea la tate tia mai o. I le mato ainga. Whamai o le atari le titi lea. Na ngoto ifo i le loto o lona loto. Wanga sala. E ta tau ona to e whaafo wina o lona ola. Tau ona to e whaafo wina. O le vaai lai to tono le whata oto i le mata opulea,
Po o fea lava e alu iai le tamaititi. E toi fo'i mai lava i ainga na iai le tangata. E toi fo'i mai lava iai. E tusa po ua alu a toa le tasi vai tolu o ana mea. A toi fo'i mai lai i le tama. O lai le tama le tasi o vaenga. E toi whaasoa i le atali i wha mai mau o a po le tangata angisala o toi fo'i mai i le tua. A fo le ili mea fo le tau e tātou le regeneration. Tangata fo le i le mawhai o na ato o tua lo tātou tangata se i longa lava o tātou whiloa i le langi ma le atua. Tu watu le atua se lau pasene i ate o mea o malava according to your life. Taimine i le ato o tua. Na ona tu mai e le atua ina ia e ola i matausi i ate oe. Le ala nai va e tātou le me whaleo le sanctification, regeneration, ia na whaasolo solo mere e o mai a ilunga i maua le langi. Whatu a whiloa e tātou ma se lau pasene. Taimine nei. Tasi vai tolu. Ma le lua vai tolu. Lea tātou te tausi ai pe lava. Aisea, na o lama soifua Yesu i lalo le vaenga lea. Na o lama soifua Yesu. Le ala foi na e sea e tātou va ai a Yesu e mo Yesu se a ai te le. Le ai. Ma lo lava le li o fea. Lunga le maunga. Lunga lava le maunga. Lala na tātou te whaalonga i tātou tua a foi ia o maia. Pau lava o sina mea o maua le nei aso. Tai au ena, ia to e maua to fo i lesi. Fisosoani mo i tātou. Lela i le whetalinga fora Yesu le whapipi ia i le mata upu le mai awa te papore moa tai au. Ua uma sau lava tai au ia mai tai au. Which is, o lai au mai e le atua ia te oire whaasolo solo a tolo so i fuamana wala. O lai teu mai e le atua. O le vainga a toa lava le na i le mata upu lea. Ina ia mawai e tātou le aunga a toa le tama whaia le li whaola. E whaamatala i tātou o tupe na leilo loa. O le whanau whaamaumaboa. Ai toi maua lava le tātou awano e toi fo'i mai te tonu i le tua. Whaalonga fori whai pasfuma le fitu. Whai le vaenga whai pasfuma le fitu. O nā tamai le o ia. Potolo mara tama lea. Whaapeane leo le aila. La la ai le leila uri e whainga ruenga lo tama. Au le mo lea ui. O la ai ola uri o la le lei. La to me ai lai ai. Au le mate la ina au i le mera te nofo ai. O le ui e pei o le to o tele o e fo vale. La le winga. Whemai e alu lava i luma le manao e to e sa o loto lava lo na ola pe atu sai i lona ia lava manao. E alu lava i luma. Ai to e sa o loto lava lo na ia ola e tu sai mo lona manao. Wa ai lava i lo na ia loto le ila e pule la o i le vaenga lea. Ona o me patino i atea, which is right. O me patino i atea. O le vaenga a toa lava leo me patino i atea. Ai o le ata a toa le sau iai i le mata upu lea. Se toi va ai lava le prokalame i le whengenga tuai i le whanau lea i sa ako. E vai fora iai. Le matau lia le mele tupu i le whatau ino le supo. Ona toi tu mai la le tu tonu i le mata upu le i ua toi alu le wi i whai lon tama. It's time for me to receive the estate of my own. Wa o matua le whaila walu e whai le ia roanga. O nānu leo ia puli rono loto. E lua la loto le tala no ai Yesu i. O ia o le loto e whaatua tua alofa i le atua. Ma le loto e whaatua tua i le lalolangi. Ai le o alofa i le atua. Ma o male wingo i tātou. E lai whaatua tua i le vaai i le lalolangi whapea. Le aila se lau pasene la i. Ai sea, so le whaingatai o le ngalua i. Whaingatai o i. Ai si li pia walu i lau langi whaingo fie. O na vaile whai mai, ia o lai ila whainga luenga alo tama. Ai ni maa nei o mea ia la vainga ia le mato o mate la ina atua i. O ila le whatatau i le tala lea.
So se tangata whai le whape o le tupu. E iai ana o whai ngaruenga. E iai umalawa meo vai vai ngore tangata na te tofoina le waina, tofo le mea ai, ma va ai le solo le tupu, o mea umalawa e tau le tupu. Ina ia puipuia mai le tupu, I mea ai o ona, e wha o nai le tangata. O re ata le mamori mai e Yesu I te tātou. Tātou I o wha o laino lau kirisiano. E o ia te tātou la ngona ia. O re tala no Yesu ia te tātou le mena. O le wha o laino le tangata, ai to I li ua ese le loto le tangata mai le atua. E pei lava o le mele sa tupulunga ia nito kemo. Whepu mua le ilunga. O lai whamatala mai e Yesu le mea a toa lava le tupu I tona le mata opu lea. A vai le tala a toa lava le na. E link a toa lava. E le li whaola. I le mea lava lea o le anga sala e a fieri tangata kirisiano po tangata whaola ina. Lona wingala e le al ese mai I tātou I vaenga nei. E te tau lava ona iai I tātou. E to tonu o le raro rangi nei tātou te whitai ia impopo ngām whaingtā. Lona wingala e sani o na mana o mia le whaanono tele ma le mala o le whaapo ngai o nei tinga I le tamai titi lea. Ona ua ia tu ua lona loto I le tinga. O lana whiwhiringa le tarano e li whaola. Lona winga awhi mai whapea. Ai a mawhai lava e le tangate te o tasi o na utangia le alofo Yesu ia te ia. E fesoasoani Yesu ia te ia. O le tangata la ua le mawhai o na whaongaina Yesu e fesoasoani ia te ia. Ua tuu lava ia e whai lona loto. Ia, lona winga la tuu la tangata e whai lona loto. Ia so mai la usoi. Wai lofo e tātou le afo. Le tūlanga e o iai. Ai mawhai o na whaasauina mai Oe E Le Atua mai pupua ngā nei mawhainga tā. Pe a toi mā natu le tangata I lona loto. Salamo. Se le mata upure o te alu iai. Toi fo I le atua. Toi fo I le atua. E nofo lava le tangata I le polonga o le angasala. E tū lai loa. That is the sign of repentance and fully recover. It's time for me is to walk of faith. It's time for me to walk. Leela o savali sa o lava lunga o le whatuatua I tala la nei e lua. Whemai, na mua muat, se whalongo whia matala ino o le mata opo le rilea. Sa matua sa ili le tangata sa ili le tupe ma le mamoi. Se tato malorola I le mea. Le sa ilinga na le tupe ma le mamoi. Ai na mua alu le uso le tufa peane le ai la o I tonu lava la lea. O le ato e subia ai o la wamio. Matau leo o I o le tupe na le iloa. Ai le sa mamoi o ia. Ona toe tu mai le whapea e o uma lava I a te I tātou a mamoi le tangata. E toi se e lava le mamoi le na. E whapena foi. Ona toi pa u ese o le tupe mai le whala. I le a toa ai o le tupe. E to tonu o le maota o le atua po le malo o le atua. Ona sa ili a toa ai le o le atua. I lana whanau. A alu le tangata e anga sala. E le alu ta mapo le tina e sa ili. E alu le atua. E alu le atua. O le ngā luenga le nal ta ma. Lefe mai Yesu whaftai le atua lo ta ma. I tangata wa e au maia I a tea. O le sa ili le nā le atua whi mai. Sa whea ngai o ia ma tangata lava ilona loto. Lea lai vai le loto. Mai le pulu mo le loto. E sen matau tia. Aina sa uni fo I le atali le nei e toi fo I mai. I le loto lava le tasin wha le tonu ai o ia. O le loto le na le ilo ai. A le loto le ua toi maua ai e ia. Le tua. E whapena fo I le lofo le tua e tu mau e ono sai. E tau le leia ai o e mau.
pe atoe fo'i mai I a te ia. Lona winga I le wha pe atoe fo'i mai ta ua I le tua o te ngia leo ta ua pea. Ia wala le nā. Ia wala le nā lau ai ava. O le a lava. Waina I lo leanga. Fe mai e toi fo'i maritangata I le tua. E ngu leanga le leo le tua. Aisea, ua wha mangalo ma ese le tua me sa leanga I tangata. Ai ua ta tala le loto le tua e ta lia lo na tarii. Po lo na fafine. Po ua toi fo'i mai I a teia I leola. Mai o lela toi sa ili pe toi sa ili tasia toi lava I sina avanoa na te toi maua. Ina ia talia tuai, ina ia toi wha malo si ai no loto. Mana ira ta penanga le wi. La lai mana malama. La lai mana malama lava. Mo mawala le ata I tātou temi nei. Ma tau lia o Yesu o lea, o leo numa tua le langi. A o le lalo langi, o le wi I le nā le lalo langi. O ne lo whanau me tangata. I le vaai a toa le ia I le mata upu lea. O le tangata muli lava lea lea tua na whanau mai. Lea, o Yesu. O mai I nā male tangata ntoi whanau mai e lea tua. Mua, male muli fo ni nā. O na iai lea whi mai o le atoanga a toa o le wha moenga o le loto o le tangata. O le tatala o le whaito toa I lea tua. A o tui mai I ate o e peona ta ua e whaalinga. A iei teimi e te whai ai o le filifilinga e whaamalo si awai o oi lava I ate o, which is what it means. You can also encourage yourself, advise yourself. You don't have to wait for nobody else. Daydreaming, think about what God is saying about you. Think about what you're going through in life. Think about what is coming tomorrow. Think about yet. Think about yet. What is my yet is going to be? Think about your whys. Whys. Why I went this way. Why I decided to do that. Why I'm thinking to go that way. Why I want to go backwards. Why I do not want to do nothing. So what is your whys? Are you going to pick off yourself and start going back to God? Or you're going to pick up yourself and go back to the way that you used to come? Used to live. Used to know. O le tatalaina na o le vaaifuunga ia I tātou le polkalame lea. But the good news is God's still waiting for you. That is your chance in life. When God is still waiting for you, that means there is a chance for you. Liana na fesile pe teru tanga sala ia Yesu pe fia o na mangalo. Fe mai Yesu 7 times 70. Ta todo langa nei. Ta talo ia sa umma. Fa fitai le tua fato ese I le tua. Ave mana onga I le tua. We never know what is going to happen. Ele iloa I tātou. I heard one of the professors says, pray like this is your last day of prayer on earth. Which is true. Ai tatalo pe I le tua. I tupu mai o ni whaalavelave. Ai ua malie ato o toa le tua ia te oi. E te whaataritali I le atua e au maile mafo whauri leia te oi. Wishful thinking comes from God. Continue to wait. Base your faith on Him. Trust in His timing. O le timing o le loto o tangata. Ia le tate vai. Nofo lava le wi. Te ua tūlunga whai mai. Sole, e se foili le lalo langi I whafu atu o le nei lau whanua. Se uwaru to explore. So te matamata ia. Ia watu ai oti mai si a miola toma le. Nela to e fo'i mai e tonu. Mataulia a tasi vai tonu mani lua vai tonu. Le tai le tele o le wha manuianga.
o lo tau fi le tua mo Oe le tūlane nei. A tato mai le whai upo lua suma le wha, pe o ina tonu lava. Naro o tau moli mai aile manato le atalele nei fe mai. O lon toi foi mai I le atua. Mo toi maua ia le ola. A lea la o tala no lola. I le taimi tonu lava lea I le tali al tamā. I le saua le atali. Po o le fine. Lona winga la, vai tatou fai pulua suma le wha. O lai wha pe, a wā o lo watali I le nei. A wā o lo watali I le nei na oti. Ua toi o la mai, na leilo a foi o ia. A ua maua. Maua umalava le lile I le titi le mene e lua. Whalong foi. Oti. Toi ola. Leiloa. Toi maua. Na oti le ang sala. Leilo ai te tono le lalo langi o le ang sala. Area. A ua maua. Oe maua. Toi maua lava ia lava. E toi foi mai I tama. Ua toi sala mo ai o le tamaititi. Ua leiloa la le mamoe po fere me se ai. A valea foi le mafau o le mamoe. E valea foi le ala yaru le mamoe. O le manu le mamoe. E ale manu e se wha valea. O le valea o le manu le. Le tua foi ai mana o mia se tangata e fai ma tai o le lafu mamoe. E sa vale le tangata e ai muli e tuai le o mamoe nei. So to speak. E fa pena foi tatou. Ai se ar fesiri fa pea. Ai se ala ua valea e le tangata. E le valea foi fa pe matu ai. Le stupefy le fa ngata o tele. Le ai o le valea. Le tala no Yesu I. E le ai se ngango le atua I whana mai o tangata. Le se ngango le atua. E whanau mai le tangata. Se ilonga lava o talia Yesu futo ai le ola o le whale nganga te tonu I a te tātou. Ono foi sa tuu lava le tangata I ai ono o lo fasi pea lava le angasala le tangata. O lo tai lava le tangata. Whate tai ngā. E tele I aru o lo whanau e pelo. E le ai e whanau malava le tamaititi. Wai leva o nei lo le tamaititi pe pelo tua ia le se tamaititi. E tusa lava pe te va ia to lai whaia ia le mesa se. Ai fesire to, o lai me wa e whaia le mena. Ai wha pera le le se tamaititi. E tu whai mai. E le wau na whaia le ri lea. Ma vai le, e whanau, e tau le ia o fui il tamatite pero e whanau mai ua iai. O a fianga ia. O le tala no ia Yesu I le ola soifua o le tangata. O na vaile e tātou e whapea, e moni lava e se ma valea le whaai unga le savalinga le mamoe lea. Ai o le tupe fo ila lena leiloa, o lona lava se. Manatua. O ia lava na leilo ai o ia. E lei whapena nofo lava no ta mawhai ia saulo e watu le tasi vai tonu le o ia. Ia arura ia e te ewa le lalo langi. O ia lava. O ia lava na whapei furona loto. O ia lava na leilo ai ia. Le taimi le na e ui lava ina ti ngā I le tamā. Ai sa tuku pe lava ona umona tu mā vai le atua le vāo ia mai tātou. Le free will o le matua I matau tia lava. Ai te lele winga tu le leifo I leonga. E toi fotuai matoro e le tangata. E iei le tua. Matoro e le tangata. E iei le tua. O le alofa tele o le atua e apa atu na mauai o le to tele o tangata angasala. Mauai wha mangalonga. Po fea lava le lalo langi le nei ma le savalinga. Mo o mona fata o tolia e le atua le wha mangalonga.
E tu salava petro se fulu tangata na e fasiotia a e ta talo I le atua wa suita lia oe. Tua inuti momo ina roto. E te sao lava le langi. E le fa pela fatua I abla fasio tangata se fulu fata e tai le ai. Ai fa tuspa ia. O le matua ato o tele ala fasio tangata. E se vai ngaluenga tama ia. A le tata ia le nu o le atua no nofo ino fua maururunga o Israelu a le ai wa. Whaongai le atua e whatanu e lon whinangalo. Le ala le nā po le ala vare ang sala e matu ia le tangata a vala au ma le loto ato o toa I le atua e ta lia lava I le atua. O le ala nana mali wa Yesu. O le ala fori na e matanga ma wha le tonu le tato wawa ai le tato wha o le tanga. Wa tā pena ia I le atua. A tuni matai la tato le pokalame le a le tato wha soloina ato o le parables lea. O le oto mai to tonu o le vaenga fo le se tato va ai se taimi o luma a no folo I tato ma to fala wa I tele e whaunga le mo le tala anga o le olanga le soi fo tangata. I le whai upula e losu ma lima tosu ma le tasi. E ile me matautia le tupui. Ua alu la utama la titi au lewa. Ai toi foi mai. Matua whainga tāla wa leo matua. Ona talia le toi foi mai o tama titi lea. Let me be very careful. You know, may my words, Lord, reveal the greatness of your love. O il mele. Ala ona whatau te I tama titi matua le leo sola titi lea. E musu e toi fo'i mai te tonu I le vaenga o ala te toi te tonu le aolon tama. Ua iloa le ngō matua lea. Ua matua I yoti ala tama lea. Ai sa whainga tā I leo so matua ona talia lana usola titi lea. Ina ua toi fo'i mai. Ma e whaapena fo'i le whainga tā ona talia le uso matua whaafene lai ti yaso nei. E I tātou lau kirisiano. A yeisa uso foi le sa olo olo whaatasi tono ngā luenga. Ai aru ese. Ai o le warning lea, po le lapata inga lea Yesu, ina ia mataala ia I tātou o loo no nofo. I le whenganga manetua, aua leita. A toi foi mai, e tatau o na maua e tātou lea nganga fia. E tusa po tātou tangata I le ato toa. Ai te tau ona whaafia pe lava e tātou hia. Make yourself happy. Make yourself happy. A wao tangata ua sala mō, ua maea ona talia I le atua a itala I aita ua. Ona whasidiri o le atua, oi sole. O au e ana whaamasinonga mna whaiunga. Ai aua te tō tāma I eri Samuelu. Ao le lapata inga. Ia tātou va ailele iai. Matau lele alo tamatiti le nānua. Nālua te mau oa. Ai fo'i mai wa mativa. Fo'i mai wa mativa. Ua le ngata ua le ese tupe. O ti le nganga. A whaina le loto, a whaina tua le malosi, a whaina tua malonatino, ma matua I empty a tola tamba lea. Pau lava le menta toi le tamba titi lea o le loto. Sina lava lea. O ina, o lea ta oto I le whatua tua, le ala na le me tato pokalame le whaapunga na Yesu. Na o sina lava, whatua tua, mo le tua. A ona expand le tua fatua tuana e matautia. Le la maua mai I peo la awa onga na I le vaenga tatu pokalame ni mata upulea. Na au mai le atua faile au farisaio I le vala au wino I lato. Lato te tausi le malo o le atua ia ola ma le lei
o fatu o totoina. Aua ne I leilo loa tupe. Aua ne I se o mamoe. O le alimi ala furusau le sa fai e. O le matua le lei ari o tuli mamoe a tamaia. O le matua le lei o le fasi mamoe la wali ia. O tupe foi. Tua I leilo loa lava I limo le furusau. Pule le loto. Ai o le ata a toa le fata o tolia mai e le atua. O le ala le whainga I tātou ia. Mai na sau lava Yesu I lalo le ainga le au farisai o wao I lātou te interpret the law. Mai roa I lātou ona tau avel fina ngalo le atua. E o mai le vaenga le ai mumusu e fwela wali ia. Ai sea. Manatu fwela vi o lātou loto. E se vaila le talia le atua le atoa le parable. O mawala tātou le winga atoa le parable lea. O le tamai titi fwere sare ilo. A lewa sau Yesu e wha atoa le lei are toi fo I mai le anga sala. Toi fo I mai le atua. Ina ia toia. Sapa sapai e le au angelu. Le atali o le atua. Ma le afafine o le atua. Le lai maua o mai ata tau wa. Ia peo tamo. Se uso tamo uli. Ia e. Ia peo tapunu. Na ia e. Dua manu vai. Tato umare lunga tato lai. E tusa lava po le ale ola nei. Ale o sau Yesu to apalis ato oile te ole lalo le tula fono le anga le lei. Ave lava Yesu. Mea nei. Lewa sau Yesu o le tupe na leiloa o le maa moe na se. O ine tata ia Yesu lo na ola mai leo langa le nei. O lon tina mo lon tama. Na aluatu lai tu tono le malo le tua natalia. Le ai. Sa tuli fafo. Le talia ina lana o onga. Le ala le na. Toe foi mai Yesu. I le finangalo le tua. Alu Yesu e toe fa ato atoa. Uma le ato atoa. O le tangata ona o le angsala. Ae mawhai e Yesu. Ona whaafea ngai ma le angsala. Ae le mawhai e tātou tangata. E vai lo tātou loto. O tangata ua salama uma ina ia lātou maua o leo lai tau ta ua le le ai I lātou le whea ngai ngā ma le atua. E masani ai ona le masalo mia I le whaai unga le atua. Ai whaatau wai na ai ro lātou wala. I le atua malona whiningalu. E ei teimi fole nau e kale sia ina ia tupu maola. Ai au mai e le atua tangata pe e whaale whitaui ma le lātou wha moi moi. Ona whaile se vai ngawai pe toi, le ai e le anga waa e le whitaui. Ma mei e tātou te wawa ai iai. O le kale sia o le malo o le nao le tua. A o mai te tonu tangata, wha mai etalia ma le ngang whawhitai. Pe sau e mutu le lima, mutu le vase tulo. Pe le mata le anga talinga tuli. Ai o le tangata na tatalo iai I le atua. Ale wa o mai I le atua le tali. O le maa moe le nana se au mai I le atua I ate o e te tausi ai. E whetau I le pokalamo le whiawhine nei. E tele o news feed e mau uma mai lawa tono le Lasareta ia ma tono le laulangi ato le mission. So I read fai tau fole e mata e meo tupu le laulangi. E le tai lava kerisiano ato Amerika. E le tai lava. Ana ua kerisiano ato Amerika. Ua iloe Amerika fua le lato va I le fitu se lau tesi ma le 5 biliona. Ma le triliona. O le tupe o lo ta oto I te tonu e whawhanga ai o tangata homeless. Ma a inga ua 5 vai aia. Ai mua ave se I teu wai mea tau o le taua. Every single day.
O le ala na o le pisa te le ari to telo ta te Amerika talo fai. Le to telo tangata ina nofo i fale. I lungo awala. Le mawhaina nofo tono fale. A rai ta atia le tuiri ona whasara fitu lima. Le tupe whanganga sua mo tangata nei. Ai se vai lei e. E mua lava. Whatau walfan ta avili. O le vaainga le na pito i siri o na vai ai maa awhia i le telo le lalo langi. I le vai tau le nei. Sa ili te tonu o le malosi, sa ili te tonu o le vaai lava i la tau i la tuta mau ainga. Ai ngalo ai. A inga o lo ofia ai i te tonu. O lo la tau lava loto i fale. So se taimi lava i whatau te i Amerika ri whina ngalo le whai ele atua whare talia mo tangata refugee. Fie maua se Joshua. Ele au sange, so se taimi lava i whamai Amerika a ili ai aua. Ta tia i pera avanga whapapapomu. Avanga ili li. Te roto. E la vea lava Amerika a leo se mafui e. E la vea lava se lolo vai. So se taimi lava never fails. Ato vai ato iai. A le pae e le atua le mafu e lulu e whaate iai. E la vea lava le vea ale na lolo vai. A o le atu nu numero tasi ni mea tau ni frustrasu. Whaare a sau le vai. I le mwhaina toa runga le palpala. E sau madu. A ese ala o le atua e mai e a oa o ma oa iai Amerika. Vai foi le manei ia le vava ai a to iai. Ai a temu sa mo e mo i lava na pa o le vai foi le lo vai. Le me tol se le vai. Tiro le se senga. E se le tari le leo sa mo i le ngadu wenga le atua. E se le tari malo sa mo. I le ngadu wenga le atua. Pe aru atu e mā mona pope po le a lava le tala inga. E ese le whaonga ina e le atua o tangata oma i tono so se atana u lava. Ai ale i loa la e le kerisiano o na tasi matawi i le tangata bolu fale atu i lona fale. Ia ta ilo. Ta te le lopo la rifina ngalo le atua. Sa mola tunu pele. Tali au malo. O lou manuia na au mai ele atua. Pe aru watu e maa mona po le a lava le tapo inga po o fea lava e sa wai AOG, you name it. A o atu lo fale. Talia mare ngā whaafitai. Talia. Tausi. O lau tali le nā. E pei o le vaai ar pokala me il mata upu nei. E whape nā le vaai le atua i le tangata sala. Ua to e vaai le atua i le loto ua tā pena ina. Ato toa. E ngā whātia o na talia o lona o atu. I lea fale ma lea fale. Ma te aurele tala i lau tama voi lea sa. Aru ia Yesua. Mai vahono a lau tama. Yesu. Se... Lato e lo fale lo fatale mai. Tali Yesu wa lei. Alo tau le a whaini mea ai. Nā lawa ai atua lau tamo sau fa fine foi le sau tase ngas me fa mo le pese mo fia ai. Ai tu di fa se alu. O le fa tali le malo. Sau les e so tu pe ave so tabar fa mai. Le ese alu. Se tau wha pupu la tala. Ai watu sa vali ni Yesu o ilo atu Yesu wala aulo Yesu. O tala Yesu. A whaluna o ratu ro fale. Ai e te le talia. Wa fio mai Yesu le raro langile nei. Ina ia talia e le tangata ang sala. Le tangata e leang sala. I o lai li tangata ang sala.
Awa tātou te tu mamaina. Ta talo ia sa uma. E te talo ia sa uma. Maua le lei, le aunga atoa o le whaamoemoenga. Aisea. A tātou vaai le oli o angelu, ma le loto le tamale nei, i le vaai mai le langi i le tasi o le tangata uang sala. Fe mai e tau fi umalawa i le atua ngā ruengo le langi. Ai whai o le fia tele i le tangata ang sala. Ua talia Yesu. A le fia le nafa mai e tu sao tu e lava le suafa tangata le tono apelola. Matu si ai. I le pei o le tamale i le talia ato atoa lava o le tangata ua salamo. Ua avatu fo i le lango sua ma le wha leia. Ia mana o mia le lei o le vā ma le atale i whai mai o le atale nā o le atua i le tama po le tene. Ua toi fo i mai i ate ia. A whi mai le whi pa tolu se fudu a. Whala wa tere o whi mai e. I le tala la le mo i lava o le tala o le leiloa. Ai o le tali wha atusa atua le tamare i le uso matua. Ia e wha mangalo. Ia e iloa wha mangalo lo uso. Tato nofo le mawhawhau. A si au whi mai e wha mangalo. A le mato i ma sofa o tamare. Te lo le tala saoa. O le atua na filifilia i tātou. E whana nau le rarorangi le nei. Le ala le na e tele i le rights atua o le atua le tangata ola. Le ala le na a tātou vai e pe e pe e lua vai tolu. Tātou e lua vai tolu. Pe e lua vai tolu tātou wola. Ala e tāo fi le atua le tasi vaenga atua le tātou wola. Ai o le vaai o le ata le prokalame whi mai. Sa wha mangalo atu la i ate ia i lea. I le vaenga ole. Talia o ia lava o lona uso. Pe ama fai. O na whatau na wina. O le mena wha mangalo. O le tinga ina ia. E moni lava sa musu la talile nei e wha mangalo. Ona o lona ita. O lona ita na mafuai o na lei loa e foi ma lona ia loto. Lela ua luanita mai te wale loa. Foi mai lea wale loa. A o lesa no for fale ita i lona loto. Lei loa toi mai ia. Wale mafai o nanu i wha mangalo. Ai o le mea ua ia loa e te tau ona fai. Wha mangalo. Awane i whaatanga ina i tātou se le whaamangalo. Le le. Se le whaamangalo i lo tātou loto. Ia vave lava po le ale ve vela. O le misa po le hita o lo loto mo ato o tonga ato o lo wala. Po no a te talo i le tua. Sa ili se tasi fo ile e tō anga i te talo ma fia le talo. Ono lefe mai le tato pokalame i le atoanga atoa. A fai e te musi wha mangalo i tangata. Wha pe whelana e te talo i a te oi lava ia. Ai ao ona sa ili se tasi e te lua vaa lua i le te talo. You encourage another one and the other ones encourage you through prayer. A ita lal tangata e te talo i le tua. For example. A ita tangata e te talo. Pela o aulama tamaudia. Tali, uso. Mata i o tia la ulo tolo uita le mele tupu. Papelo tamaudi. Maila so tau te talo. Te talo leo ia. E alua i lava manga waila o loto te e ofe mei mau. Lera te talo toi mau. E whapena uma lava le mele sa tupu ia Yesu. Ta alofa. Na o ia lava te talo a. Ai toi tali le tamar te talo la tali.
Nal te talo, Yesu, mai. E sisi au wala li teato keru ese malkama lea. Mere makwa yoki ya, mai le tua se watali i awa. Toi tali lo Yesu, ia tu uia whapea. Tu uia whapea te alu ia i malo loto atoa. In the other words, e le whai alo loto. A o lo whinangalo. E tā ua la le vaenga le o le tatalo i le tua i teimi umalava. Tau ma whai. Tau ma whai pe talo. O le mānei e alua rawa lau tatalo e te ia wa e māsade na ona tupu au le me te tono lo wanganga o soma talo. La vea lo loto, saule talo. A whaina lo tino, saule talo. Ala o sila fia mai e le tua. Vaenga i ro langa o tangata whe mai e sila fia i le tua lan tangata. O te talo is the most powerful things between a human being and God. This is how we communicate. This is how we talk to God. This is how we submit our petitions to God. Tu i le tua. As tofi umalava sa o tala nua e fo ia po ole lua masina talu ai. E wala au mai lava sia o fai fe au la professor le sa ua au ngari tuspa ia. Last stroke, was stroke sa professor lea. Ai wala au mai e tau ia tofi umalava. E te talo. E fai le ma te talo lunga telefoni. Ai o le palangi. Pau lava le taimi wale wala au mai si fai fe au lea. Pe afa pe wa vai mai i ana exercise. Tau wha ngai oi me ono tino i wa ngase. I request la tamale a te au fai mai. Sam, please pray first in Psalm 1. English. Then I'll pray for you. Ia al palangi. Ona tatalo le fa Samoa. In that sense, every single intercessor, when they require you to pray, it's your job to be honest of what you ask in God, even though the person does not understand what you say, but God will deliver that prayers accordingly from your grace. Le koe singa watu le tua ia te oe. O le tā ua ia. It's very unique. Iana o te talo le sa fa ngana fa Samoa, umalo te talo fa Peritania, o te talo le ia fa Peritania, fa umal matalo. Lale na e se tā ua le talo sanga i le tua a. E au ngā pea i a te tatou. A ia mana tua. Fa mangalo se tasi wa fati ngā i a te oe. Pe o reuso matua lea. I le toi wa ai a toa i lona le fia fia. Na le lei lava o lona uso. E se le maa nei o uso aina nofo whare whani. Aina ona se lava o le tasi. Misi a toa le whare whani le sai. Oita. Mai fo i le ita lona uso. Fo i mai matua isi i lima le ai. Le ai. Tonu. Lava vai tato po kalambe. Se pese mānei a mo i tātou teimiri nei. Ia na talima leo tatou whasalanga. Ia na toe, tūturi matai leo tatou po kalambe, ne tu la fiafi, usmaila whaafonga.
Ia whaftai lava Manuia ia upol pese. Malo lava. Whaftai le. Manuia le taleni. A lela wo o maila tātou i le si ui ato le tala tuspa ia le tau whamatalaina. O tus te singa e winga e te tonu o le whata oto le nei. A lele i o le tātou le whala wai te leina. No winga la. O rai e tala whengai lava le tātou taimire i le taimire nei. No winga le whai pue torus fuma le lua. Tini ato e le mata upu le aso le nei. O le tala la lea Yesu no whamatala. O le wha ata moni lava lea o le vaai o le uso matua e wha atusa le leo farisaio. I le mali lia o leo farisaio e ta lia o tangata angasala. E o mai te tonu o le maro le atua. In other words, e mumusu latu e wha maa ngalo e le atua tangata o angasala. Mana o lava la tau ia, wana o i la tau lava. E mama i le atua. A tato vaile le atai mele tupu. E le ia o maile tangata nge sala e te tonu awa feitai. E sa vale mai ala o tatu i atu e da wali o leva o naoli ma tu ununga la to moko. La pan misa. Fautua Yesu fe mai le au farisairo ia. Ai se atu te feitai. I le tangata ua. Loto momomo. Matalia le atua. Ai se va ai lava o tō farisaio ia i te tonu lava o tō loto. O loo whapewhea e o no tō tausia le mālo le atua. E pe nā tonu lava le nā. O nā tau wha le tonu e na farisaio le i le mata upulea. A tonu na manatu le farisaio. I le ngata i lea, ua mātou o si taulanga. O mātou te loa whai o ngā luenga tau le langi. Blueprints of to happen. Remember. E se le wala awa le tua e le tangata ua ia whina ngaruina. E se le tangata e a onga. Ai le i wala awina ia i le tua na te whaia o le ngā luenga. Accordingly to the call from God. Le tupula wanga le stem. Book smart. Wa tele la vaenga fore popoto le tusi ai vai le tu fa le nganga ana ma losi le fa le nganga ele ita loto ana ma losi le fa le nganga ele ita loto e ita loto a fia le mafo fa o le vale na fe mai Yesu a ma le pero le vale na o fea la o ye le tupe o inala ele loa ile nganga o tangata ilang sala oso mai lo masatani tonu pala loa maleanganga o tangata. Nala e tatu vai i whawhine, voi lea tafi e se pala. Le ala le nao le atana o le atua. Tafi e se le atua pala. Musu lol tangata le whatau nuu le ngā ruenga lea. To e tu mailo e le atua na ia lava lima. E to e tafi e se ai pala mailo na tali i polo na fine. Le parables le lentau nu. Fata oto lea. Le rita talo fo le sa tupu tonu le mea vale whape e tātou le. Tu le. Fata inga. Tu le maua. Tu le mativa. Mari tu al farisaio. Le tu alo matuta ma. Whaftai lava. E le peo o le rile tu mai au tafa. Manatu wha maua lunga. Ai tūle mativa whai mai le ie. O wa o tangata mativa. I'm a sinner. I want to enter your kingdom. Please forgive me. O whea lau ta talo i e lua sa talia. O le mau oa pol mativa. Mai talia mativa. Ala o tama le mau oa le tino. E le fie wha longo i e le tualan talo. E ma eu le matango fio le ita. Ai ma eu foi le matango fio fa manga longa le tua ai a toa malu le vai to tonu le tangata fe mai por kalame e saule ang sala matafia e se ai le vai o le nganga le tanu i tātou lala le vai o le nganga le
o le vainga o le ngang pa ia mai ave ese mai le ang sala ma le tangata ai malu o le tangata le vai lava le sa sau le tino Yesu lea o lo iai o le ata a toa lava lea o le anganga o le atua i tono le tangata ona fai mai lea a lofa fo'i le atua i le tasi ua i alofa ina e ta tau maono mea i le atua ona o le tamaititi sai ia filifilia e whanau mai i le lalolangi nei o lana mea alofa na tu ina atu i mātua i le tawi o la tau ngā ruanga. Lana na aru e se tamaititi mai ainga, tangi o le tina, a ita le tama, o le manato le tama, se wa pēla wa ufa le au ngā ina le pasene o le telo le tama tau le ami o le tamaititi le ai, a tangi le tina, wha atoa le tama. O le uru le ainga le wha pēo se, let me choose my words right. O le uru le ainga tona tuspa ia, o se e whai ma whaataita inga, ma se e vaai i ai le ainga, ai le o le pule. E pule lo le ta malo te tono le ainga, become God in a family. O tiro i ngā masi a tatu amio. E pule lo le ta malo te tono le ainga, instead of become the ulu of the household. O tiro ma le ainga na. E whiu e toi whai. Wa le ma whai. O le anga nua Israel, e alau na le pule le tangata te tono le ainga. E mawai le mea foi le ta o le fia tangata ma le wha mawalunga. E le ilua i tamiti o na sa ili se a le roto maularo. Fe mai e nofo mai e wha ea mai la vailunga. E le mawhai o ngau mai lana loto le tamaititi. La pata inga na le tua na tu ilona nu. Awa ni o tau ave o tau ma tua te tonu tau ainga. Ai ave o tau ma ulu te tonu tau ainga. A le upule wha o ngā tuspe mai e pule fo i la wawa. E le ava te fine e nofo whati ngā fine le ai. O a lava whaai unga e tu ina atu. E pule lava o le tamalo i le whaata atianga a toa le mea lea. E te rufu taratara noa i male ava. E le wha pia mai tuspe i avatu. Le wha fine o ne e nofo leso na whai. E le o le fina ngalo na le tua. O le whaasoanga a toa na le tua o te tono nofo ingo ainga. E le so na whai e le tamalo le wha fine. E le so na whai e fo i le wha fine le tamalo. Ai o le tupe e le loa to tono le ainga. Mo tatu lo le tala. E sa ili le tina. A le tangi le tina talo fa si au tama ualu. Ai nofo le tamalo. O na toi foi mai lea. O na tangi lo tina a te lo la. E tangi la tama le tutulunga. Le toi ina. Ma talo fai se o watali. Toi foi mai. Toi foi mai. Peye. Io ese uma lava ma le whaarolo lava. Whaarolo lava ese uma lava a inga Samuelu ma la tova ai. Maua e tātou le winga ato prokalame le pia vai e tātou le mea lea o le abusive tono a inga. Sa wa edu fo i o le mamafa i o la tōtu la whono. Mero le abuse. Spouse abuse. O le wheitai o Israel a tupu me tono la tō ainga. O nei loa ile o isi atua. Ua iei le atua o le tamano o la nofo ainga. O le ala le na. E tala noa ile atua i lan tamalo malana fine. Ia tasi ai le whearwhani a o dua. O le tamalo fo i la to tono leo i au lava ia Ia la tanoa o ia au ia. Na o wola mai lava o Samuelu o mātua. A ia vanga na o fiaru si lo tina e whaise whea. A lea le whami paongo. Me whiwhi e whai. Au te vai lo tama.
e alu lava ia sa ili, e ngā lue lava ia. A whapere lo tala. Sole, e lei ma se malo lo tangata le ai matai le matu a inga a. Mo matua la mo uwa ai foi mo toi mafau fau e, ma whanongo longa i tala nei o uso. Matua whawhine ma se utina. O leo langa le sa lolo matai le wha o ta mai matai. O lana ngā luenga le nā o lea le tausile a inga. So se matai lava fe mai e nofo lore matai le nofo a whaile fe mai o aure se nofo i mwha atonu la inga. E masofa se tatu a mio. Ia wa ai mai le a inga o la sulu. O la savali. Ai ava ai mai fore ai nga fore na nofo tuala utama le fatu a lima le fast food tau sanga. Ma whaaton tonu i la tau te ionos food tau sanga whaifi au. Mai fo le mana ia. E whape nā le tua le tau se ino rana nu. Na nofo le tua le nofo le ai mai nā fio i fo le tua le vai maunga. Serve his family. Serve his people. Sa ili le tua le lalo langio le ang sala le Manuia o lana whanau. E tusa lava po o mesa whaiuna lima. Le blueprint na a tua le mta upule. A mamane loto. E mamā fo. Le whaai unga e whai. Ai amuia e o ese mai ma le atua toi fo i mai i le atua. Le mataupula tuspaia. It's very, very deep in vangale toi. E o tia lo lotoa. I'll share with you guys. Ese mea whainai. O le tasi lo whanau tini e fia o ia become lesbian. O le whainga tāia le taimi ire ia tia una when I first heard the story. O le whainga tāia. Ai ala o na whaafile muina i le atua lo loto i le taimi na tupu o le mea lea. E le sause tasi tau mai a tia. Ai na sause ua fine whaai loa le mai a tia. Mai tala la ua fine dad. Te loa. O e whaifi au. Ai whamali atu. Le mele ua o fia i ai ua wale whai. Te lo no tangi ia. Aina toi wha matu wina lava i rengang pa ia o roi mata mare musmusunga i whapea. Are nana sauwhai atu i ate oe. O le ala le ngā ruenga o e Samuelu e whai i le mata apu. Le whisila le au whisili ai. Te roa paula wala whisili. Le sa whai a te aua. O toi nofo loma toi tali le talo. E na waru se ua fine. O nofo loma toi tali le whisili talo. That's why na e foa i mai a te au le teina le nei. Wana oa o se tangata e onge i upu. E toi fono ailo na fia i a te oe. E a whalo whina ngalo toi avese o wawhine e te toi teu. Ma e tā ofi i a te ia o oilo naso. Aoro e mana tua pe lava o ia. I have peace. E lewa pela e whatula o tala whare wha o te tali ia whai. Pe maa neu tali whawhai pui pole ai. 2 weeks later, te wala marisi o awhine whai my dad le ai. Whai mai, o te le wala au ia tue te sawe whapa ia sa whapoi ponga o te lore tūlanga re nai te iai. E le mwhai au nā latu whai te whai poipo. Ona se le mele te whaia. E whai lava ia. Malona iloa. E afo. E a fi ai le. I le ngaruenga. Au te whawhitai i le atua. Musu le ngā paia. Ale na sawaru wa whine tala no ia te ai. O le winga whamtalanga lea. A whape i tato whanau fo ia o ese mai ma tātou. You know, they make their own choice. E toi ta talo lava tātou i le tua whamori le tua la vea ia. La vea i rona winga. Tu e watu ia te oi te whamori.
e te tausia la tama po lo watali. E le ato atoa ia te au. Se fono atoa wa masa e sai o le loto. Ai te taumono mea ia te oi. Ona e te le moe le atua e te ala i taimi umalama. E te sila fia le savali ma le alu ma le taa o le loto. Ma le vaai o mata ma le whaalongo o talinga whamore more. Whaatau waso umonei me leanga. E a foi. Alano no fofai atu ia o tonu nei mea. Trying to be whaunga i ene mata upolo tuina mai e le atua. Trying to be civil for it tonu. From now, te milane nei. A tala noa la mora ua whingela. E peo la tala noa lava e reisi me o tupu ia te ia. E tō e lava maalia le tala noanga. E na umare whai talo. Ai paulo tala whai ua whine. 5. Mana tua le tua i te mi uma lava. Ai ata talo nei la teine le sole. O te wha longo ati o tino pela malepe. Ore matua le leia o te talo sole tangata sole. Ai peo te nofo mafo whawai. Ai wata lia e le atua la o tangi sa o whai atu ia te ia. E te tau mo no melo toi ave o lo ua whine e te teu wina la na mio. Ia tupu mo se whala vele vilunga au wala i oti le teine lea. Awa malia e lo loto se ua whine. Te mo se au se ua whine lea fi. Te mo se aru lo ua whine lea fi. Ino le mana ia e avoi. Tato te wawa ai e tato whaal matua pe uso matua wha whine O lesi teime o te nofo no whai le tua whatu wai tama. Ia o le leo ngau te la tua le langi ele o atua la o whanau. Ele langi. E tu salawa pele lo rota mati le raro langi nei. Ia o le leo ngā la o fia mai emo te wai mai lau o udoa. O se o li reire nsi o la o whanau. E lo te talo lava i le tua lo wha maoni. E ta lia lava i le tua lau wala au watu ia te ia. Le la fe mai e sui. Po o whea lava ia vanga i erita mai tisi lona loto le lust of this world. When you ask God for forgiveness, the people will disapprove you, but not God. Ai sao le leira? Ona tato vaile a toa le fata o toa ina a toa lava i e suol por kalamere. E sa yona mana ia whamai. Le la ora tato le wha lawa i teleina. E le umi fo i lava. Le wha lawa i teleina o le. O fata o toa ni e tonu. Whamai le wha punga wha pēr. O le wai fata o toa Yesu. Ua au mai ai a te tato se wha ainga o le loto. O se leo moni. Le lawa wa i tato iai. I le atua. Sa ta tau i leo maa moe, ona leo ina o lafu maa moe 24/7, pe luas fu mai whai tu lau le aso fitu aso o le vai aso. Ma sa ta tau fo ina pui a mai a te ila tau i luko, a va ai tatou i luko, o i o lai wha tu se iai, ia Roma. I le fe ai o Roma le taimi, ma la tau suri tu la fono. Ona whai mailea, a va ai fo i tatou i le tau fe ai mai o leona, e wha fefe ai o le tangata. E le iloa le atua. E moni, Po le a lava ngā ruenga i te alu iai. E ta tau lava o na ele training. E le alu atu lol fo mai whape ia, fo mai tipi. Whapela atu fo mai tipi whape, o leo o lol me tamu tipi le ai. E toi aru fo ilunga mele le diagram, toi mata i le tino o le whaata. Po fele tu e te tau na tipi. E le mawhai nā te ere vai e se o vai le x-ray futa mawhai na, okay la. Ane whape o le vai anga vale le la tipi. Ai le vai anga vale le lei, e te tau na tipi le vai tamatau. Mau mele tato po kalampe. Ai te tau ona pui a pe lava le ai a te tau e le atua mana na whanau, ina ia a to atoa le lele lafu mā moe i te tonu o le mālo le atua.
lona winga. E ile taimi aro ale oti toi fo i meu toi liu mamoi. Tadi e le atua. Fe mai ona tu ina yaile le atua o le vai e file muai. Ma le lau whanua le lei e a ai ai. Ma le leo mamoi sili o Yesu ke biso. Ia, tatou nofo le mawhawhai whapea sole. Ai. E nei a tele la le tala le momoli le whata oto lea. Se manatu la i le whata ia o le malosi o le loto wha vau vau. Ai lofo i le mamoe o na lofa i lana leo mamoe e whapena fo i le leo mamoe o na iloa leo o lana mamoe. O le leo le vala we Yesu. Pe avala au le taimi o le popoanga. E vala au e tangi le mamoe a Yesu le taimi o le popoanga. Fima Yesu o te ilo le lava leo la mamoe wa ilo fo ya mamoe leo. Le fetali ya ila le te talo. O i tonu lava le Samuelu me fo le tau le intercessor. Le la wa tu Yesu le va o tātou ma le tua. The divine intervention of God comes right in the midst of this very act. Taimi tonu lava lea. O tala Yesu ata vai tātou. O ya, la te vala au, watu vala au mai. I mind you, the communication e alu atoi, por the conversation fo le whaongai o le talo. E se le mana i o le whala ua teleina. O le tuai o na su o le tu lama le teimi e tasi leo lango le tangata, fe mai e whaia ina i le loto le tangata i le ang sala. Pe a tuai na sa ili le tangata ia i le malosi o lono loto. E pule lo tangata i lono loto. E lua awala e pule ai. Pule na ia nguti le loto ai talia le atua i le vala au mai i lono finangalo. Lua, po le pule le tangata le loto, e le nuti le loto le na. Tamala na maa afi mai sale like a rock. Tamala na tu e Yesu, tom. Ai afa pe atu le lawi loa te tonu lava le loto tangata. Fe mai e tu langa mo in lava le mata utia i le whaingata. Ai ona vave lava ona i ule le lei. Vave nei ule le lei. Ai afa pe ma a pe lava le loto lea. E vave a iu i le oti. O le oti lei. E le oti va pe umatu le pule ai. O le oti lea is a separation of the person from God. Sin separated us from God. Laua vai lua o le oti le waru i le vaenga lea. O le oti lang sala. E le teimine whaalonga i tātou whale tuspa ia o whaongale o whale death committed. No whala tātou mawa ai e upuna. E le whapele ai le ai e pule le atua le rola tangata. Pule al tangata e anga sala i whe tau le langi maa. E pule lava le atua i le rola tangata. Pau le mea le whawhitauri le iai is the separation of the person from God. Nala tamo whai le atua e fono le vaene le mwa manatu tangata. But mind you, Jesus already reconciled us to the Father through him. O mona whai le atua. Ai ato so lai le atua le vare. Ele omi lava atua pipi. O mā moe lai lo la tau lava nātura. O mea o le sili o na whaalongo. O le mānei e o le whaapunga na mta upu lea. Le lau ai telo le parables a toa lea. O se mā moe lai tu ufua. E mawhai o na vave o na fe me mea i loto. Le mautonu. Le iloa mai o lava il tamawhale popole. O ina tonu lava i va ai mai lo le luko i ai wa vai le mā moe lea. Attack lo le luko. Ma mawala le winga mta upule sa wa Yesu. O Yesu o le mamoe le tuana te ave ese o anga sala le larolangi. A te tala whala wa tele o so mai le luko sa o satani. Attack lo e satani Yesu le teimi tonu lava lea. Na vai a Yesu i mea ai.
mo fia ai. Nena ave le tuafa. Na uma lava o le papatisonga Yesu tau nu mai le lupe, pei o le lupe, sorry. Tatala mai le langi fitalai le atua, alai papatiso Ioane, au mai lo Yesu o nalea. Filifilo e le atua le tali sa o ya satani. Sau le ngangalo e ave Yesu o ya satani. God chose this battle. Ili savari mai satani, o te i satani le tau nu atu Yesu. Paro maftau winga le na pātu afa. Fast full waso. Ele iso na lo te e satani Yesu o nai fau. Po mo la so mo mana ia. Lua la le lei. Faso solo full waso. Ala malo si a Yesu na fnofo satani. Patiently. Ta otto de lukom vava ai le lei. Po le ale te me vai ere tino le mamoila. No, o lava i le aso fase furu o vai le mamoe. Attack lo le luko. Na oso ma le luko fai mai. Ha. Wa fia ai ari tama. Na fai tuai maana e liu mai. Pea fa pea la oi. Fai li liu mai fai o mea ai. Tatu lo uma faso songa no se a Yesua. Wa fiu sa tani e fa oso Yesu. Wa fiu fo ia tofo. Le loto Yesu, ele mawhai lawa. O le alofo Yesu ia i tātou. O le alofa le nao Yesu ia i tātou. Wari upo ta talo fo le Yesu fe mai tamā, awar te ta ia i mātou i tofta fonga, fo whaaso songa. Aisea, wa fo i mai a Yesu. Mo o nanen toi di liu ar fina ngalo le tua. Al mea tau nei ai. O le papatiso a tangata saulenga pa i ari o le ai. Once for a lifetime. O le fitali ai na Yesu matama. Nofo no fuare lukom whapea. Luna lima lesi lima whapea. Toi titi lava. Toi le eo saku le luko. Ai sasa mai Yesu i upu. O le tuspa ia. Oporo i eile nganga pa i o le atua, le mana o le atua. Ai pāla vai talingo satani pāwhe maia. Aru esero ma satani. That's the sign of defeated foe. A mana tua. Na umore baptisonga ave le atua Yesu at kore ave le nganga. Lead by the Spirit. To be tempted by Satan. Koe ke ia satani so le vapa tua tutoa fa e fetawi. Ia vai la tātou le mene o tupu. O inana e whaingo fia i manune o luko ma leona, ona attack le tangata pe aho o le taimi ua vai ai le tangata. Mai sia le taimi le maliu. Whate ta inga. Na o tia lava o le tangata na ua maliu se tasi e pele ia te ilatou o lea. Vai le oso mea satani tono na mata upu le ai oso mai tau iai. Oso mai tau le nganga o le tua. Lai whato a to al tangata ua manu a lia tino. Loto. Ona o le oti. Ai siala na oso mai satani. O fo o le oti o le mea satani. E fia tere satani e sao disturb. Matua i whaale yanga a to ma stir up everything that's accordingly to the life of this person. Whaamatala mea e whaati ngai. Ai sa ola fitau e tulengang pa i ola patiently wait. O lona winga le tasi wha i o le tūre whala ua te leina o le wha vau mal popole o le leo māmo le lei. Ua li iuai i le ori ina ua mawaina lana māmo na lei loa. Ma toi wha o sofia ai le lafu. Alu ese mai wa se lau. Ai alu sa walinga waiva. Ona loka leo le iwa le tono le pā. Ai alu sa ili male tasi le ina ia toi a toa ili se lau o mamoi. O le a whawau pēla le tato sa ili leo mamoi le lei. Ona ili mafuanga. Ona tele meia na iai leo loa. E le tangata. Aurai loa ili leo mamoi.
Lona winga la o le fina finau e tā ua lea i le ola o le tangata tupu ai. O le mea folu e le awa onga na au mai e Yesu ia te tātou, o ia o le tai ma mo le lei. E alofa Yesu ia te oi. Whamai whamatalanga whapea atoa, lai manatu mawa ai Yesu i le tali fole ia Ioannes wha. I am the way, truth and the life. Wana o wa u lava le ala. I le atua. Le taita inga la lea Yesu ia te tātou. E ave i tātou. I le atua i lalo lan taita inga. E ma eula le mana ia ma le matango fie. Pe ava ai i tātou i le whaamanga longa le atua do tātou nei ola. A ava ai tātou le taita inga a Yesu. Ia te tātou le langi. Na ilo fisili whapea. Mai fo Yesu lai tua. Io lai tua. Jesus points all of us to heaven. Now we know God's hands open, wide open for all of us. E tau le mana o mia in a way, e le mana o mia tātou leo ia Yesu o le tamapes. Yesu, so lato tamai. Pese te talo na limba pe whaina matala mai tau. Le ai. In other words, ua mai e ona tatala e Yesu le whaita toa le mo tātou le tamā. Tatala mai le tamalo na whale mo oe. A o Yesu lai tua. Ai sea, o au ngā tupulanga ia whamai tāwi te whanwhanau mai. Ia e alofa ngare le ia te ilatou. Wale le tari le tua. Tu o Yesu pito lava i tua. Whananau mai le generation. Saule au ngā tupulanga, saule tupulanga. Ala sau Yesu mai tua. O le sa vali mai lava o Yesu. Tala lisa profese lea o ngā whamai. Pastor Sam. Talia lo Oe Le Atua. Alu Yesu sa vali mai tapuni le ngutu o le tunga mau. Sa ia te oe. Peira wa tatou uma. Talia lo tatou Le Atua matari toni i Le Atua. E sa vali mai Yesu ea. Tapuni uma Yesu tunga mau. Le whaere tala fwele a Le Atua a tā vita. Se tā vita whātali. Let me make your enemies like your footstool. Whātali e tea. Tau Le Atua soli whawhitauri le ia te oe. Tau e Le Atua lo wala. Lala na o te tangata whatua tua e aru le langi a. For example. Ai sau Yesu e soli pala e le mawhai ona Elia e tanu ai tangata lea. Nā re tino. A le ola ia le anganga. E alu le langi. E alu le langi. Ole alana te tupu le telo whalawe lawe te tonu le aro langi le nei. E whaile ngā lue o Le Atua, whaile ngā lue o Le Atua. Ale ngā lue fo ia sa tani man te moni. Vainga i e lua, le whe tau I lava, e whai fo le tau ale pā I whe fo, Ukraine. Le tau ala wari o le whai nei. Ai o le wha lawe lawe. E whiu sa tani e fusu. Wa pala ai lava le whaai unga wa tu ia I Le Atua. Wa pala ai lava le whaai unga o mea lava. Le ala le nā, a tātou wa ai ere tue wha manatu a toa mai o le tala o lea nganga o le tangata. E tā ua le tue fotua ina mai o lea nganga I Le Atua. Ma whawhanga I Le Atua lea nganga. Whapewhela na whawhanga I Le Atua. Ale wei Yesu. Le wei le nganga pa ia tono o le tangata. Wa whamanatu mai fo ia Peteru. Apostolo lo Peteru. Wa ia whamanatu mai a te tātou e whapea. O le whearua I solo la ti a polo le fitamtami e peo se leona ua tangi sa ili se tasina te aina. Looking for prey. Whao lea sa tang, e wa whiu. E ala na whearua I mau o whapea, ma pisa. O lea luatu lava o sa tani Le Atua whe mai sale. Te mana o lau tama lea, mai Le Atua ari fafo. Alu mene e sa wai, o nalu le mwhate te yo. Alu atu Le Atua se tu mai ala le wafine le atia. Alu whamete alu iai, I le sau whe au.
Nā le whate te io. E le alu atu la le sa taina toa pangilo mo oi le ai. E tu e le atua le avanoa. E tu e le atua le avanoa. E sila fia le e le atua le te leo lo whatua tua. Malo tari tonu ia te ia. Mata lua te mwhole sa tu atua i le atua ia te moni fo ia Paulo a whamatala Paulo. Se lele ia whamole mole whaatonu a. Se ave ese sole. Tama mafa te lene me mai le atua sole. Ia whamanere ave ese li. My grace is sufficient. Ona te tala a tola le o le mata upu lea. E le fia le atua i le to e sea o se tangata po o lana whanau. Ai fina ngalo ina ia whaola ina i tātou umamato e whafo se i le mafutanga maia. So there is a chance. Nā tu mai lava i le atua. O le mele ori ele nu a to le langi pe a maua le tangatanga sala to tasi. Ma whafo se i le mafutanga i le atua. Te mai oro o mātala pia mai le langi i le atua e la veai. Ia te i tātou. Po alava malo si anga whate moni e a fiai. Po alava anga salama leanga. E iai lava le taimi e face to face ai le atua lantangata. E le taimi. Ata to vai fu lau langi le nene. E ai e o i le langi e ngaru rue. E ai e o i se o li e ngaru rue ai. Whate ta ingala tato vai mele tupu ni a Lucia. Talo ona tupu mai le taua le a Lucia. Uai loa e Lucia wa se foru ma le lima afe ona fita wa feoti. Ma ele nga lua le tua le melea. Ia o feni ta avale taua ni tanks fo ia na umana utu o le kiso ai watu la wala te o tapepei. O no mai leo tangata Ukraine sa ai tonu ia mo meo pengsing ia susunu. Lea lai whaali i e data leo Putin. Wa whai langa ground au tau lalo wa amata o nā. Whioti le toa tere la wari e whio i lalo. Vai o toia Ukraine. O le toa tele i o tangata Israel. E luna no foina. Tele ia. O naolo o iaile atua. Wa levana o te iloa lava. Wa levana whaile atua ia Putin no siere mele. Tu ulo fia wha amawalunga. Tu ule wha amawalunga. O le ripote tangata Lucia. Ua toea. Toi sala mō Lucia atoa. I le filifilinga sa whai. Filifilinga sa whai. Ia lewa vai nere i tātou le ata le tupu mai. E o wheni mea nofo tangata i lalo va alele. Ai o va alele ia sa ave e Amerika i alu CF Soswani. Ai o atu va alele whapa u pomu wha aleanga o maile wafure tono Black Sea. Dua so talu ai. Ai pipi i maile va alele o toi land tono malai va alele. Ai ta tala atu lumo va alele. Le tangata i nofo ai. Se pai lakte. Leo whafongia fo ia me whai Amerika. Matau tia. Ai a lele va alele pe ole ai vel va alele. Leile va alele. Alisa va alele ton. A o Lucia le temine a va aitanga ta Lucia. O matua i mo musu Lucia toi wha awau tau wale nei. Mo musu Lucia. Mo i Lucia wa pelo ngia i la to la to prestene. Anyway. O Yesu le leo mamo le nei. E sila to toa lava Yesu i lau laa po fea lava e te alu ia. E tā ua le savari o vai. A tala no tātou le tau o savari o vai. Mo i lava o vai. A o le meo o savali e le loto o tangata. Aisea e mua mua lava i roa i le atua le meo le aro le tangata mai le loto. A ele i savali o vai o le tangata. Pe te whaalongo fo le sifa fonga o le atua mai e usus tai ai. E iai lava taimi e pā o papai le aro le tangata.
Na le pa o papa nofo. Ai fe mai pe a fai e te muli pe i ala fai ngā tāma puapuanga. E fe tai iai maoe, ia e mana tua, o ala le nao le tua o fai loa ia te oe, o lona mana, male ma losi ia te oe. No winga e wha ma losi, au wai o lau savali. Pe a fai la ai oti le ola. Pe a fai la ai oti le ola. O wai e toi tua iai le wha le tanga. Mana o Yesu lava. Na o Yesu lava. O lava vai tato pokalame, o sifuma 5 minute te ele tu la sifuma lua. Ya, malo lava tae o Manuia ya te o tau uma lava. Ai se tata to pesele tasi. Tato te whanau foi pola foi ma nei ole. O le nei pese mo tato, ia malo na o ngā foi tato pokalame. Lea, ya o se mai ala whafonga.
Malo, whaftai lava, mana ia pespesenga o le netu la fiafi. Ia e se I tama whai pēr turi e te le lava tato matau. Ia le umawhare nei aso, ia whaau au vai as fau. O na tato whaeira I le au te lenga atoa lava o le matau upure nā. Po o whea lava o iai le luka e whi ai I whea, e whaia ina lava I ai Jesu. Po o whea fo I ele te moni e whiura vala I te oe o le o whaolaina, e whaia ina lava I te oe. Aisea, because you have the power of Christ in you. Greater is he that is in you than the one is in the world. O le puipuinga le nā le tua I lo wanganga, po o whea lava e whia ratu e isa tani ma le te moni I te oe. E le mawhai, e whaia ina lava I te oe. Ai o le tala whaatusalo na lua a Yesu, e whatatau I se whawhine whai whale na le loa si e tasi o na tupesi lewa se furu. Se toi au mai e lunga na mata opulea. Ona e whawhisanga I le lei lava ma mala o popo ngā mawhainga tāo leo langa le nei. Ai mai se lava te tonu I mala tau tamau ainga. A wā o le taule nā le tupe a toa po te tongi o vai aso a toa. O le tamau le ainga. Whamaile whamtalinga whape Yesu ma le winga, o lana tala e whai atu I lana tupe pei foi ina iei I lona whale I te tonu o le ngā luenga. Lona winga, o le ngā luenga le tua, le I tato mātua, whatata inga, tato vai foi iei mana I o le ata. O inaro iei ngā luenga le tua mnei o tato mātua e whanau mai iei le tamau a inga, a le atua te tonu o le loto I whale o a inga, o le whanau. A ieri tai me le loa I le whanau le nei. O na toi sa ili lava leo le atua I lana mātua pe a sasi le whaai unga mātua. Ai ale leipe lava le whaai unga mātua ai paula vor tamai titi a molona ia lava loto. E alofa pea le atua iai, it doesn't matter what. I le wha pea miu valero le tangata I te le tua le tangata. Be mindful. E le ita le tua tangata, a ita le tua I le angsala. O le ala le nā. E te vai e whaatama ia e le atua le angsala, a e le whaatama ia le tangata. A whina ngalo le tua ave ese le tangata, ua ave ese le atua le tangata. Ai a whina ngalo le tua e tu upela le whiwhilinga le tangata ia te ia, e tu upela lava e le atua le tangata ilana whiwhilinga. Ai muri. Toi wheloa I lava le tangata ma le atua. Le tala foi le tau e sto ina o yopu wa. Before my body has been destroyed, I will see God. My own eye, I will see him. Wingolan tala. Ai le whaare au ngā ina a toro utino le ne woti. O te whaaya le atua, ai lei whaaleanga ina ro tino I le atua. Tala na to ina yopu, le tala fo le fai so fo yopu mai, I know that my Redeemer lives, that in the end, he will have mercy upon me. Lala na fe mai afa matala ato to iai, e le mau ore mativa, ona o le vai o le ngaruenga ona lima le ai e ana ona le mau o le mativa ona ua vai o lona loto. A pule foi la le loto le tangata I le tangata awa le pule tangata I le loto. O inala e leilo ai le tangata matutu sa meme po o fea le vaenga iai po le langi po le laulangi. Le whaitala foi a Yesu lukwam e tu mai e lua mela tu wai. O le si vaile le laulangi o le si vaile le langi. Wa le iloa le tangata po feo le atutu e. Wa tutu sa meme. E mawhai ana whamatala I le tua o tatou maftianga. Whamatala le whaitoia, I le whamatala whai describe pe tano I le tua le ai, whamatala mai I tatou, e whaasa o loto mai I tatou, mai e le tua, I popua ngā nem whaingtā mana no tianga le I tatou.
e whasa o loto mai e le atua tātou i le whata mala lava o tangata ia. But there's some work that needs to be done. We have to ask. Tātou te wala au ia te ia. I le nganga whamangalo. Aia whapela e nofo te ngata malo na popole mwha avau vau mal popole i wali iuari fia atoa i le whaale tonu. O i nā loa nai le iloa atoa i ale soi fuanga o tangata. Ai, ta tau pe le leo leo mamoi o na ia iloa. E le lei le ua le iloa. Ma nei o le tala lea. Fe mai whamatala ina atoa le parapose le whapea. Na whai e le atua na ngā ruenga o malawa le lei whatua o ne mai lava le lea ngā nafi. A ua luava i aso o le lei ato atoa mea uma. Whata ta inga. Sau nei alang sala sau ta sani sa tani wha aleanga atoa le lalo langi le nei. Ai na whai mai amatanga. Mata ngō fia ma le lei mea uma. Mea le toi fo i Yesu e toi au mai le tangata le na le lei. Toi wha aola mai tangata le na le lei le waleanga i lang sala. E toi fo i e tua sia tatu wā mio. E nei wha pesa role tua whetau i atu o reanga sala wha aloina o nei. O vai tu atu. Mai foi tu atu. E mele le na whai e tangata le ianga sala e tangata. E mele le na whai e le tua tangata na le le tangata ai le ianga sala e tangata. Le ala na ata talo i tātou i le nganga pa ia fiso soani mai lo tātou tangata le ato toa. Fa ato tolo i tātou that very moment le nganga pa ia mamaru pa ia la tapo inga. Ai ta tau lava i le leo leo maa moi ona sa ili. E ta tau lava ona sa ili. E ta tau fo i leo leo maa moi ona maa tala lona loto alofa. Ai a whape uti le alofa i le lafu mam o i le tai maa moi. E whape whela ona i loa e maa moi alofa. Mai loa e maa moi oro alofa ngia i la tau e le tai. O tangata matativa e siri ona le leile soai. Ma le whatau wa ina o le anganga o le atua i ate i la tau. Fe siri pe ai sea. Takta mativa e vala au la vai le atua teimi uma. Fe soani mai, i lo vai vai. Fe soani mai lo vai vai. Ala tama foi le malol fata. Toa ese lava le tua te talo ia. Talia le tua le mativa. Ai reo le ton farisai o le mana elan tu fai talo. A toi fa fosia a tola le olanga tali o tangata le tua. E tusa lava po le alfa mama o. O le tau fiu mai le tua le tele o le vaenga. O le tamau ainga. I le ola. O le tangata le nei. E pēla wano tātou mawai wha mai sa au mai o le povi ua whaile lele ainga ua talia e tutonu. A ai whātasi ai. O le whāteta inga rina o le talia o le tue whaau whaleina o le tangata angasala. Ai o le ata le nā, o le ata ngā o le langi. Matone fo le whapea mai le tala tuspoia mai e tā ofi le atua me uma le langi a whaile fia e celebrate one soul that is lifted up to heaven with the angels. Ona fia leo. Le provincial now, le whangai ni Yesu i. Le ata le nao le langi. O le ainga pito i sili na ona matango fia. A o le mea fau i awa o ngā Yesu, e mua i ai ona tātou ona vaai i le alofa ma le angala leo le atua. Pe tātou te malama lama ai pe le ai. O le winga. Pe tātou te tari tonu ai. Pe tātou te talia ai. Yesu lo tātou olo. Talia. E pei o iutaia o na whatulanga ina a toa le whae unga e te tonu e fia le tō telo tangata e iai isi e wha noa.
O le lau ele ele atoa te tonu iu tai o maea o na tufa tofi ele tua. Ina ia na nofo ailo na no o ile fia. Mare ori ori. Lona wingala. E fia le tua ia te ai. Na te teu ia te oilo wala. Na te tausi fo ia te ai. O a mea umalabo le ni o langa e tupu ma vesi mai. E tasi lava le taimi o le atua le tangata. A o le taimi na o le atua. O le taimi o le fia. O le atua le tangata. O le taunu unga o le au fariseo sa faa fia mi o tonu. A sa le mawhai e lātou ona ua māsani lava lātou i le lātou whaalongo ma le lātou langona ai le mālama na lātou wa ai. E pongi sā pia lava la lātou wa ai. E ai fwoi se a fianga o le whaale ngona o whata oto Iesu i taimi a te tātou ona o le mawhai o le tātou loto ona talia o loonga ngana Iesu mo oe maa. I le suafo Iesu Kiriso. Amene. O le tatou upu nā le tuspa ia mo le neitu la. A iei le wha moe le ngang pa ia ma whai o nei aru ma ave la nautu. E wha tumu lia le o tō loto mwhine ngalo. Ai tauru sia. Ia le lingi atu. Ma e inu ai. A taru sia, ia te winatu ia te oe. Ma e tau sami e le upo le tua. Ona e tau luai mai le fafo i le tasi. E te fisoso wani ai. I se tasi o lo o le iloa. E le laro langi le nei. Se o fonga tau fo. Alo i o faiva. O ma mana. Ka lue mo le atua po whea lava te iai. Ka lue. Aua e te wha vai. E alofa le atua ia te oe. Dala lea. Whangata ma i tato po kalame. Ai se iwa vai fo i se pese o saunia. O le amatanga fo le nao tato pesenga whasara mau sau le netu la fiafi. Ine ia tato ta ape ia. Umana whangai tātou i le tuana na upu i al tamine ia tātou e whaisin tātou siva. Lai tits, ia. Ai se tā puni le vaenga momua tātou pokalame i le whaftai le tua. Le tua lo mātou ta mapa ia whaftai tanu mai le si ui le tu whale nganga. Ale a mātou whanangolongo pe i peso filifilia au ngālea. Whangai o mātou loto whamanatu mai a te mātou. E mānei a fo i o winga matango whiro alofa. Le nei tunaro mātou ta mapa ia o le nāre mātou ni sao mo lawa fio. Alofa lawa fio lele la upu mana. E iailo alofa malawanga le lei. I lunga o Samoa male la lulangi atoa. I le swafo o Iesu Kiriso. Amene. Ia, o se mai ala whafonga o le a tatou. Sawa le Fagalilo i le pese le mānei e talai e tatou. Tatou pesenga le netu la. Mua yoane na mata upo e whārwhai upo e luas fudu a maua sou teimi, pese lea, sa unia Reven, tau katea tuku ona, usi mai la whawhonga.
te vai vai a ina mama se inga o me aletino Santani tale pe fasi faleana Olana yolena tula Elo elela lolang yo so uatasi Pea pea lo fani Haole ia fio Yesu ilalangi Lana upu ia fea lo fani Olana toi upu Ia tato fea lo fani Haelefa amangalo ilouso Elefa amangalo mai letua Ya itaua Ia le nasa tō whafunga mai le pesa fau lava rev. Tau ka tea, mānaia tāleni uso, mālo whawhtai. Ia o temene nei ia, mālo lava tamauli whawhtai uso mo le mo whamanianga. Ia whapena fo na whamani atu le tu ia te oe male ainga. Rachel Sifa, ia whawhtai. Thank you for tuning in our program tonight, Susan. Susana, ia mālo lava whawhtai. Tele lava whatastimai tato pokalame ia. Manisi lava o tātou a mata tato pokalame o tatou whatastas. Ia o mai lava le te mi o le tate whatasi lava tato pokalame ia. O le pokalame lava ia, mānei tu sao lava lona ia lava manatu. E umolo foi whalenganga ia. Whaso solo fore o tātou ia. Pesenga foi masani ai. E le umwhisato teimi le ni tu po ona e. Ia e whai lava sina tuatuangia fo mātai au. A mana tuolele. O whea lava e eri Samoa. A le tatala e Samoa se whawhiawhianga. Pe tau alunga fo e Samoa se whawhiawhianga. A le o whaatasi la le mea ai marisiva.
e le iloa o se Samoa. E te taula o na iei le mea ai se tulou, te tau fo na iei marikitara. E fia ai le Samoa. O le tari lava na Samoa, e fia lava le Samoa i lana ia siva. Fia Samoa la ngana. E fia fo le Samoa e pese. Ioi, ai... E te mi fui le aso na o fo le pese le Samoa, ia pe o se sere tu o pese i tātou. Ai le ai. O aunga lava o fianga ia whapena o na matango fia foi ia le saa ia mare. Ia ai mai mo foto tele ia ai. Mane foi saa mai tau pou ia masina ai uli foi le. Ia se iunga i tatu fianga le netu la fiafi. Le RSA mare pese le fai tulangi. Ta tala i tatu fianga. Taimi nei, siva mai.
Ya, sale. Malo e yuri, mane. Mai pese na le fai tu langi. Ia aunga foi fa fianga fa pende. Ia. Paula mena lo mai mo mala sila ia. A fai sa o pu vai vero le ia. Mane foi na unga I malo pankeke. Ia mane e lunga ingol tatu tamba na. Ia ia telefonisio o se mo fa fine matua ia fatua maua mai tato fa salongo le nei tula ia malo lava nga lue fa tele lava fa Manuia tu le tu ia tu inga lue o mala vo tu fai le lofa male anga le leo le tua ia o le filifilia o pakala me lava ia filifilia o le tua ia o molo ia tu le tato si fa sal mo so ia o nga fo le fa malo se tato tino ai afanga solo tatu pokalame mana e foi le ia fo so de pa wale le mea ana o lo fai pese request mo leva na tatu ko ya to request ya temi ne ya e nga tatu siva pe pese ya e mana e foi tatu e vanga le nei tu la fiafi o afa no longa popo nga fanga taro e fe lo I ma o le temi ne ya fe lo I le tu ya te oi ia ve ese mai ele tua ia te oina sai tianga. Ai te talo pe ile tua. Ia siva ile tua ma wai fia. Ia usi mela fa fonga lesi pesero saunia mo tato. Sole, o moko o far pese de so pe o se pese o ka. Sole ve malul po o sole sole ai. Ya ai se I to va ka ko pese
ka ko sa vari au kulele pola se pesele kulele afe mai pe manel pesele tawalanga Solomona kero taulelo por pesele ia fa pela teilo ia so ni mai le tawalanga a Solomona e whaatatau i le alofa e le mawhai e vai e te leo nā tinea e se o leo i aso oma a o leo so i aso vale na o le Samoa tua i le Samoa whaalave lave ta usoe o Samoa se i tautua nā si o ta ingoa va ai e mata e a whelele e mai moa le malosi mai i le atua o le tama poto e fua ai le anga i tau valea ai o matua ai whaanoa noa ai o loanganga a e ita usoi tatuila ua e lau ita whai mai o Samoa i sisifo i mativa ai ngaloia oe o lava wai whaalo mai nā commercial pesenga ka kero on sai mai yo tikia ma sengir ka kulele ma pela ue ia nei manaia ole kero o to ele umi voi ta to pesenga manaia ai masani lava fafifianga samo pese ai e fa e tawalunga i mo fafifianga pese siva pese i wala wilo ai foi sa mo il Pacific na ia siva fa longo la il pese le ia a fa pela bole de bomulo loto ia e tu la ilunga te fa siva o si mai la fa fonga tu lo ia Samoa Tuloia Samosa, sing a oi mai masa. No opa apa ia tulova ina nei o ulalo. O filifilia Samoa nene, tuloa pa filifilia. Ai mata no nofa, que Alopopo mai ana. Fagalilo
mana e pese whaftai lava Sarah Jane, mana ia pese wa maua foisi na wha malo si tino o le nei tu la fiafi. Ia, ai, au tā pena atu mo le sāpati. Ia, wha Manuia pea le atua ia te o tōmara tu tā penanga. Ia, wha pena fo i o na maua e o tōle tino malosi ma le tino maloloina. E whi au ma ngā luenga le tua. Mana tua. E rea no whai whi au e ngā lulue, le i ngā lulue umalawa tātou tono le ngā luenga le tua. O le ai o le tua, e ngā lulue umalana whanau, tātou te iloa lavalo, tātou tamai ana ngā luenga. Ia au la fiafi lava le nei ia, tātou siva. Ia e wha malosi o tātou tino. Ia tā pena pena e fo i o wā fo i le nei tai a fo wau le mai le lofa mareanga le lei o le tua. E whatau manei la matua matamata tua i le tala fo i le tupu mai tono le whama. E mana o mia pe lava i tātou le talo mo Samoa. Awane i vai tātou talo. Ia maua pe Samoa le awale papole. Awale fefe. Ia e. O loo sila le tua, o loo iai le tua mai lātou. I le nei taimi. Ia ai tātou te wha moi pe lava i le tua i mea uma lava le nei o langa. E le mawhai i tātou o nau e au noa ma le tua. O le te talo o le wala au i le tua. E tali mai lava le tua i lona alofa malonanga le lei ia te oe. E le mawhai ni whatamala le tua. Ona oi o le tangata na filifilia i le tua le lalorangi nei. E i teimi e whaangaruina e tātou le tua, au le tua, e le mwhai whaangaruina oi le tua. E alofa le tua ia te oi si ufonga le taia folk. E alofa le tua ia te oi. E tau si fo i le tua marfa maoni ia te oi lo wala malo soifua. E iei le lofa maleanga le leo le tua, e le mwhai na vesea mai ia te tātou e tu mau pe lava, ona o le mea alofa. O le mea alofa le tua mo i tātou lana whanau. Nei lo mana tu whapea, ia, tātou wharongo longo fo i mane fo si e pese, e whai le ma sina vainga fo i si tau malo lo le titi e tātou polkalame i pese pesenga whasa mo, au si mailo whaafonga le pese le newa saunia mo tau. La wanga
Ia malo whaftai lava le whawhiawhia a whai pese te pulanga Samoa e malo lava. Mana ia le pese. Ia taimini nei ia ua ona minute wa te anele tula tasi. Ia malo whaftai whatasi mai pia tato Kalame. E mana mia pe lava le whamarosi au le tato au mafuta. Ia le tasi. Fesosoani fo i le tasi. Pe fo o pese. E au ngā pesenga whapene. Ia. E a vea lea maala fo i lea whaamarosi au le tasi. So i munro, malo lava le mafuta mai tato Kalame. Malo le tautua i lau sunga pasta, Manuia tele le atua i lau sunga. Au e whengai mai Kalame matango fia card plus, ia whafuta i tele lava. Ia pe o le iala atua fo i tato whawhiawhianga le neto la whiawhi. Ina ia, maua se whiawhia. O lau fo i siva e mawari vi inga o le atua. Ia whaaftai mawari vi inga o le atua lau siva. Ea foi. Tato Kalame o le vai aso lea. E whaawa wina pela, vane vaenga leo o le tala noa ina leo whata oto le tato wadi whaola. Ai o le valau le pa ia male maru pe o le tato watunuu, ia talo whai e alu atu lava le loto ia te oto o le ala lofa atu, ia te oto. Ai whaftai o lo iai le tua ma oto nei taimi. Ia walo na alofa malo na ngare lei. Ia pui ma maruti ai o tau sa mo le tano pele. Ia malo lava, ia o le taimi nei, ia se i tato wasiasi atu 45 stars po ala to pese mo i tato le nei taimi. Ia usimaina lau whaafonga, e le alo whai.
Ia malo lava, whawhitai lava le whatasimai tatu pokalame, ska whiso uso so le me sake Mike. Malo lava uso, malo sa lau sunga whawhengainga. Le ia le atua lo whatu, manaia le musika whawhitai lo whatu from Anchorage, Alaska. Ia, malo lava uso. Ia, tausia o Manuia o tō umalawa le rofa maranga leo le atua. Ia, office teimi ia whaistatu messenger for the mana uso in nei LA ya malo lava fata simai tato pokalame tau peo tatu fafianga wale netu la fiafi au ngale fa fosina suio tatu tapele pena fo ya fiafi mo na ia fafianga temine ia was to na ia lona wingala vai nga fo vai o le tino ya ngala le pesela e tu e wha malo si a ele malo si le tino le tangata o si mai ala wha fonga le pese rea lo u nei tino Allah
Tatauna fa'atalitali O te tatalo I le atua Ai lofa mai mo taua No une iti no ua vai vai Le manongi foi o se mea e ai La upelea ia lofa mai No une iti no ua vai vai Le manongi foi o se mea e ai La upelea ia lofa mai Ia malofa te lava le Sa tatou pesipesika le la fiafi Ia Fo Brian ia malo lava mafuta mai Sydney Australia ia malo lava ia temi ne pe mana ia fo ia e faaoso se pese faasala mau sau o le kulele ia se i toi fai mo komeso wai fiteu tatou teimi teu titi fo ia o mo foi lo pesipesega o le afiafi ia Ia lava lava teu faasamoa E sulu le siapo au e maeu le manaia Ia la upeni na mala upaan wa mali e Saui au le ta fai lota Ole a seulo uva e malolo La foi au le taula I whanua Ole vale po Ia whaatalaria Ia whaatalatala Lau mai se ta La mai le wale sie Le wa fo I mai Lau malanga Sa e ta amila mila Ia Samoa Malo lava. Mai mana ia pata I tasi pesi voe mana ia whanangolongo. Ia si tui titi a masani lele tā al te milane nei. Mo le pa ia man mamalu le tunu o whaira mafuta mai. O le tatou pese muli muli lea. E tau walunga I le tatou pō. A maise fo. O le tatou pō kalame pe ona masani ai. Ai whawhitai le tua le lofa mareanga le lei mo whaira o tatou whiro ai. I lona anga le lei. Ia, moni lava. E tele lava mea e tupo le laulangi le nei. Ia tātou te wha moe pe lava I le tua. Ono o ia le alofa. Mochi vale. O le ala le wha pe atuari tātou pokalame e filifilia Oe E Le Atua. Ia o tō Manuia. Wha ia tupe E Le Atua ea te o tau le tamau a inga lona alofa malonanga le lei. Ia wā a inga. Io e kare sia fo lo tō ngāruru e ai.
Ia le ngata i lea. O a inga o lo wha muli mai i Samoa ma le tapo inga mawalunga o tatu a inga. O le tamine nei, ia wha pia tuari tatu pokara me filifilia e le tua. Ia atu a tōpe lava le Manuia o le tua, e tu mapia lava i rona alofa ma le anga le lei. Whaafitai le mafuta mai o rona mana pa ia, whaafitai le ngang pa ia le teita ino i te tātou. Le ala le tātou te talo le suafo Yesu. Amene, o se mai e lau whaafonga. Soifua, ma ia Manuia, ia atu a tōpe lava le tua. Sawi ya